Okay. Si. Kan van share cang. Si khawh ahcun ka van share cang i ka timeline ah khan nan Facebook cio zongah khan nan duh le van share ve cio law. Koi maw, koi maw, van share ve selaw. Kei cu ka share cang. Okay, siseh. Ka van share ve ve eh lo. Okay. So. Van ready ko cang si ahcun a kan van thok pah ko hna lai. All right. Si, tu he minung zakhat a zohmi an um cang i kan van thok pah ko cang hna lai maw? Nazi pakua zong a van pakua le cheu zong a van si pah cang i a si ahcun vawleicung khuaza ramkip a ummi Indianapolis khua in nan kut kan i tlaih hna. Nan dam cio ṭheo lai ti zumhnak kan nei. I tuzan lei caan ah atu bantukin biaruahnak ngeih kan i timhmi cu atu lio ah a cang cuahmahmi kan Kawlram 2020 election kong mah cucu tuzan caan ah hin ceih kan i tim i mah hihi US ram in atutan ah hin biaruahnak kan van tuahmi hi a si. I US ram ah ram ram thumnak ah um cio ko hmanh hna usih law nihin ni caan ah hin kan ruahnak kan thinlung kan kan thinlung le kan taksa le kan thlarau hi cu kan luat thei rih lo. Cucaah cun atu bantuk tein hin kan ram kongah kan lung a ummi kan si a herh ve caah tuzaan caan zongah kan ram caah ṭhahnem santlai a si hna maw, ruahnak ṭha deuh zong a chuak hnga maw, mipi caah siseh, party rianṭuantu upa hna caah siseh, thil ṭha deuh zong a chuak phung hna maw tiah tuzaan caan ah atu bantukin debate kan tuahnak a si i tuzaan caan ah hi debate tuahnak ahhin biaruahnak ahhin an kan telpimi hika hin kan pale pathum nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha a hmasa bik ah van chim ka duh. I hika hin kan pale hi theihternak tawite ka van tuah hmasat lai i hika hin lam naih bik ah Indianapolis khua a ummi chungin hika hin Dr. Roding a si. Hika hin si. Dr. Roding a si i Dr. Roding a hi atu lio ah BAIC, BACI, BACI ah president a ṭuan cuahmah mi a si. Kan miphun caah kan mino hna caah santlai ṭhahnem taktak in fimcawnnak lei ah karhlang dingin rian an kan ṭuanpiak cuahmah mi a si timi kha theihternak tawite van tuah ka duh. Cu khawh cun hika zawn ah hin a pahnihnak ah van theihter ka van duhmi cu hika hin Dallas ah a ummi Reverend Zammang Mualcin a si. Zapi nih kan theih cio ṭheo lai ti zong zumhnak kan nei. I anih hi CEBC Dallas Khrihfabu CEBC timi Chin Evangelical Baptist Church ah senior pastor a ṭuan cuahmah liomi a si i CBC USA zongah AGS an kan ṭuanpiak lio cuahmahmi a si timi kha tawite theihternak van tuah ka van duh. Cu khawh cun hika hin Pu Khua Uk Lian si a voi hnihnak biaruahnak kan van nei kho ṭhan caah caan nan kan pek caah kan i lawm. I atu hi Kalaymyo Kalaymyo ah a um cuahmah lio a si. Pu Khua Uk Lian hi tutan zongah kan van sawm duhnak a ruang cu anih hi CNA zongah kum 30 reng lo miphun le ram ca rian a ṭuanmi a si caah tuzaan caan ah kan miphun 2020 election zongah hin zeitindah a hmuh ve ning a si timi kha hngalh duhnak he kan van sawmnak a si i atu bantuk in caan nan kan pek caah kan i lawm. I CNF, CNA dirhmun khan cun ka sawm duhnak a si lo, pumpak in ka sawmmi a si. Hmanhsehlaw miphun le ram ca rian a rak ṭuanmi an si caah zeitluk in dah cu hlan tein dream a rak neimi an si caah experience zong a neimi an si caah atu lio thimnak kong he zeitindah a hmuh ning a si timi kha mah kha hngalhfian deuh ding zongah ka van sawmnak kha a si timi te kha kan pale pathum cungah ka van langhter duh i tu bantukin caan nan kan pek caah kan pale pathum cungah lunglawmhnak tampi ka nei keimah pumpak in timi kha hmasa bik ah van chim nolh ṭhan ka duh. I atutan hi biaruahnak a si ko natein debate ti zawn ka ti i tlawmpal mi atu bantuk 2020 election kong ah hin zeitindah ram le miphun kong ah siseh, nainganzi kong ah siseh, politics kong ah siseh, an hmuh ning, nan hmuh ning tete kha fiang tein kan miphun le ram caah chim ding in khan tuzaan caan zongah ka van sawmmi hna a si i anmah pumpak zong nih hin zeitindah nainganzi kong ah an hmuh ning a si timi kha an hmuh ning an pom ning tu kha tuzaan caan han an kan chimh lai timi kha keimah pumpak zong in khan ruahchannak ka nei. I nan cungah kan i lawm. Cuti si ahcun tuzan caan ah atu bantukin an kan rak zohtu caan pek in an kan rak zohtu mipi cung zong ah lunglawmhnak tampi kan nei i a dih dongh tiang an kan rak zoh ding zong ah khan kan i van sawm hna i share zong rak kan bawm rih u ti zong kha van sawm chih kan i van duh hna kan miphun nih kan theih khawh cio nakhnga. Cu khawh cun a hram a thawk ah van tenh ta ka duhmi cu atu hi kan pa le tu hin ka van sawm hna i a voi hnihnak ah mino deuh in kan miphun ah a fit deuh timi mino deuh zong kha ka van sawm ṭhan te hna lai i kha khan kan mino le zong nih zeitindah NLD, CNLD ah zeitindah an hmuh ning cang ka te si timi tete zong kha sawmnak ka tuah lai i cu ahcun biaruahnak kan nei ṭhan te lai. I keimah zong chim ka duh ve ko a timi nan um sual a si ahcun keimah ka inbox chung te zongah khan message zong an rak ka kua u law tutan cu nainganzi kong kha kan hmuh ning tete kha zalong tein chim phuan khawh kan i zuam hna lai timi zong kha van theihter chung hna kan van duh hna. Cuti si ahcun kan bia halnak chungah van luh taktak hlan deuh vok te ah khan atu hi Reverend Zam Mang he hin Facebook ah cun kan i hmu lengmang i atu hi a voi khatnak bia kan ruah a si caah hin Reverend Zam Mang kha van hal ta kan van duhmi pakhat um i chance kan van pek ta lai. Pastor dirhmun in atu bantuk nainganzi kong ah pastor dirhmun in i ceihkhan le i teltum le party pakhat lawng dirhkamh in dir ve ti bantuk pawl he pastor dirhmun in a ṭha ko tiah na ruat maw? Zeitindah na hmuh ning a si? Mah hihi kan miphun dirhmun ah nihin ni tiangah kan i buaipi pah ngai rihmi a si caah khan mah te kha zeitindah na hmuh ning a si ve timi ti kha van hal chung ta kan van duh. Hihi a biapi ngai zeicahtiah cun pastor nih cun nainganzi kong cu ceih hlah ula a ṭha ti te hna kan timi kan tampi. Asinain South Africa i apartheid pennak tangin Nelson Mandela nih i revolution a tuah lio ah hin Desmond Tutu te hna nih hnulei in fek te i an zumhmi thil a um ruangah kan dir ti hna hlah sehlaw zeidah a lawh hnga timi kha a um ngai. Cucaah cun America zongah separation of church and state timi cu American cozah piak nih hin American mipi nih hin dirpi ko nain pastor pakhat nih dirhmun cu a ngei bak. Anihin ah hin President Trump nih Dallas Presbyterian Church i senior pastor a ṭuanmi Reverend Dr. Robert Jeffress ruahnak cu a lak ve lengmang ko i Reverend Jeffress zong nih a ruahnak cu Democratic Party ah a pe bal lo. Republican Party deuh lengmang in a zumhmi kha mipi sinah kalpi duh ve ko. A cu caah cun pakhat le pakhat kan ruahnak aa dang lai, a ka kha kei ka ruahnak a si. Cucaah cun dirhmun kan ngei cu ngei lo ko usih. Mi zong nih hin a cucu ah hihi ani a dirhmun si tiah fiang te kan hmuhpi piak ve lo ko hna seh. Lukuam bantuk khat lei a kal lai bang khat lei kal lai bang mi nih a ṭha an ti a ṭha tiah va ti bantuk hrawng ah khan ani nih dir caan a si lo tiah ka ruah. Zeicahtiah cun kan ani hin kan ni kan caan hi Laimi kan ca lawng si lo Kawlram pumpi ni caan ah hin a biapi tuk tiah ka ruah caah caan ni le caan a vong ṭhat hnu ah kan ca ṭha te ko lai. Ani hin hi kan zumhnak ah fek te kan dir caan bak a si ko tiah ka ruat caah khan a ka kha zei ka tiang kan ti zong ah kaa theihter lo caan tampi ve ka lawm. Se se se. Kan i lawm tuk hringhran. Atu kha na aw van tin deuh i na aw kan thei deuh lo an ti i zeitin dak a si hna bia na van chim tikah khan naih deuh tein rak kan chim piak kho te law. Se Pastor Zam Mang hi ani he phone a hman i hlat deuh in a van tuk tikah khan a aw din deuh rua. Cuti si ahcun a pahnihnak ah Pu Khuk Lian zong tlawmpal te van hal ta kan van duhmi cu Van ka hal tuah. Atu hi nan kum zong in van nan van upa pah ve cang i Cucaah Kawlram thimnak ah hin nainganzi ah hin 2025 lei ah khin teh kai ka lut ve cang lai ti bantuk ruahnak na nei maw nei lo zeitindah hmailei nai timtuah ning na vision si timi te kha van hal ta kan van duh ko. Ah, ka lawm e hi bantuk in ruahnak chim kho ding in caan nan ka pek caah hin ka lawm tuk. Cun in kei hi ka chim ding tete zong hi ah keimah pumpak in ka hmuh ning le ka ruah ning kha ka chim te lai i atu lio dirhmun ah hin cun in CNF ah Bahu Committee member pakhat chungtel pakhat ka si. Hmanhsehlaw keimah pumpak hmuh ning ruah ning deuh ka rak chim te lai timi te kha hmasa bik ka van chim ta ka duh. Si, tunai na van ka hal cu ta Kawlram politic tiluan le thlihran cu chim a har ngaimi cu sele na seti su pinlung ila khan zong cu tu hi kum hra kan kal cang i zei huaha a khen in an kan chuahpi bantuk in in a lang lo. Zei huaha lo bantuk in hna kan caan dih lai ti awk an um. Cucaah chim har ngai. Hmanhsehlaw minung cu saduhthah bia cu hei chim cu seh. Saduhthah bia hei chim ahcun hin hi nu Pinlung ila khan hoi hna ningcang deuh in kan upate ruah ning deuh in a van kal i ram dirhmun van ṭhat si ahcun hin kum 2025 khi cu miphun ca rianṭuantu pawl zong nih hin mipi lakah lang ve in mipi lakah ka kip ah mipi hmai ah kan miphun le kan ram hi hitin kan um awk si tiah biatak tein kan chim ding ah a caan cu cang tiah ka ruah ko. Atu hmanh hi a caan si hmanhsehlaw na seti yasu pinlung ila khan ni hin in vei a phi chuak lo hin in an kan a caan an kan suai tikah kan rauh khi si. I van rem cang selaw 2025 ah khan cun in chim ve phuan ve kha tikcu le caan cu a si ko cang ti ka ruah ning cu si. Ka lawm eh. Okay, siseh. Kan i lawm. Cuti si ahcun biahalnak chung taktak ah luh khawh kan i van zuam cang hna lai i a pakhatnak lettu dingah khan hika hin Dr. Ro Ding kha kan van hal hmasat duh cemmi. Nihin ni ah NLD party nih kum nga chung an ṭuan cang i sihmanhsehlaw phunghrampi an remh kho lo ti a si. Cucaah cun mah hihi phunghram an remh khawh lomi hi zei ruang bik ah dah si hna, zei nih dah a donghkhan bik ti hi nan hmuh ning a si. Atutan ah hin a luan ciami kum nga hin CNLD zong nih hin rak ṭuan ve hna sehlaw phunghrampi hi an rak remh kho ve hlei hna maw timi kha a pakhatnak bik biahalnak ah hal kan van duhmi hna si. Dr. Roding a van chim dingah kan van sawm. Ka lawm. Tu phunghrampi Chikhan Ubari hi himi cauk pi hi kum 15 kum 16 dengmang ralkap pawl nih an rak suaimi si. 1993 in 2008 tiang leilung tlun ah a chikhan ubari a sau cem an ṭialmi a si lai tiah ka ruah. Kum 15 chungah khin anmah ralkap pawl aana ṭhingting khawhnak ding kha tampi an rak ṭial i cucaah cun Article 436 le a tum ve chau ah le phei cun a chikhan upadi rem khawh lo dingin MP Pi Thawng Sul Hluttaw ah 75% hnak i tam deuh approval of more than 75% ti kha a haumi a si. Leilung tlun khoika ram hmanh ah um bal lomi amendment tuah khawhnak upadi a si. Mah ca khan kan theih bantuk in 25% kha ralkap kha parliament ah an ṭhu peng. Pi Thawng Sul Hluttaw ah 164 an si i Amyotha Hluttaw le Pyithu Hluttaw pahnih kom kha. NLD cu 58 datama 73 59 ya khaing hnung ti seh law maw percent lawng an si. Kha caah khan an rem khawh lomi a si ti seh law a fiang bik lai. Pahnihnak ah cun NLD nih ralkap pawl kha a pe a yu an tuah lo. Kha ṭha ka ti tuk. A pi a yu tuah sehlaw ralkap nih khan bargain tuah sehlaw an remmi cu a um khawh ko lai. Asinain kan ram caah ralkap he a pi yu tuahmi kha lungwa a ṭhami sin ka hmu lo. Cucaah NLD nih an tuah i ralkap pawl sikdat an piong le hnga maw ti an hngak i an tuah khawh lomi a si. Cun a thikhan upri hi kan zoh ahcun ṭha tein a dihlak i tuah ṭhan ding a si. An ṭialmi hi ralkap pawl nih aana ting hau lo dingin aana let kaing ding peng in an tuahmi an ṭialmi a si tikah cun rem khawh lo ding an tuahmi si kha a si tiin ka hmu. Cun CNLD a si zongah zei party a si zongah phunghrampi hi cu ralkap nih an auto lo ahcun ralkap nih support mi a tel lo ahcun tu a chi nih ahcun rem khawh a si lai lo. Cun CNLD cu Chin pyine a vialte in teinak co sehlaw Amyotha Hluttaw ah 12 an si lai. Pyithu Hluttaw pakua 21 an si lai. Pyithu Hluttaw 664 MP karlak ah 21 nih cun sullam a ngei lai lo. 390 a teitu NLD hmanh nih a rem khawh lomi CNLD nih cu a rem khawh ding ka zum lo. Asinain Achikhan upadi rem duhmi pawl, democracy a duhmi pawl kha an pupawng khawh ahcun tha ṭhawng ngai in an ra khawh ahcun nikhat khat cu an rem khawh ko lai ti hi ka zumhnak a si. Ka lawm. Okay, siseh kan lawm. Cuti si ahcun hika zawn ah hin Pastor Zam Mang nih na hmuh ning van chim ve ding ah kan van sawm. Ka lawm tuk. Saro ding he hi zawn ah hin cun kan hmuh ding. Nisual in nitlak in aa dang. Hi constitution hi ralkap nih an suai ralkap nih tawh an hrenh tak i cu tawh onnak a tawh phung zong cu ralkap nih an kut ah an chiah timi cu el ding um lo seh. Asinain mah ka constitution ralkap anmah i humhaknak ca design ṭha te tuah zau i caan sau taktak an suaimi chungah khan awngka te rak um i mah ka awngka chung te cun kan pi Aung San Suu Kyi cu aa hrolh i tamara i a cunglei ah aa ṭhutter khawh. Amah caah cun awngka te a kawl khawh a awlnak chim ahcun Anih hi nih constitution timi hi a taktak ti lo cun Kawl caah khin Kawl miphun caah khin a buai tuk ah mipi nih an ruah ding zong um lem lo. Cucaah cun aho an kai paoh ah anmah kut cungah tamara a si ah Duria tamara zong cu ralkap chung in anmah kawl ṭhiamṭhiam an si ko. Cabinet members vialte anmah an si dih ko. NLD nih uknak a lak tikah USDP nih uknak a lak tikah Kawl ṭhiamṭhiam an si. Mah ka hin kan nih CNLD nih cun awngka te kan hmuh ve. Aung San Suu Kyi nih i Naingan a taingpin khan thutdan te a hon co khawh hna ding ca i anmah an ca cu awngka te an hmuh bantukin CNLD nih cu awngka te kan hmuh ve. Atu cu awngka te hon on hna tawh te cu Pinlung sa cu article number 5 kha ka van in rel piak hna lai. Mirang holh ka von rel lai nain very simple English ko. Full autonomy in internal administration for frontier areas it is accepted in principle. Pinlung sa cho i Article 5 nih Frontier areas ah a ummi Chin Hill, Kachin Hill, Shan Hill. Pinlung sa cho rian vawlei caan dongh hlan tiang Kawl nih an kan let nih kan sin ten khua sa ko independent kan lak lai. Tu ca cun zalong te nan um tawn bantuk nan um ko lai. Amah khan chian kan pekmi he unu zong nih hrawk kho lo. Ni win zong kan hrawk kho lo. Kan a cu ni cu tha kan hrawk yong. An chim bal ve lo. Tan su yong na hrawk kho lo. Kawl nih zei bantuk an va i uk ti zong ah va i uk ko hna seh. Sihmanhsehlaw Chin Hills, Kachin Hills, Shan Hills hi zalong tein kanmah te kan uk hna nak cu Article 5 nih thiang tein a langhter. Hi zawn ah hin self determination full bakin grant ka tuahmi kan si. Cun Article number 7 ah vawleicung democracy ram bak i a kalmi hna nih i an tincomi paohpaoh an tingco dih ve lai ti kha Article number 7 nih amah khan a kan pek fawn. Democracy cu atu pahnih ka chimmi cu a tling i Article 9 ah resource sharing, power sharing, federal system a van fehtertu dingah Article number 9 si ve hoi. Kanmah nih Kachin Hills le Chin Hills ca nan herhmi phaisa kanmah nih kan in pek hna lai ti kha aa tel. Cucaah cun nihin ah hin Naypyidaw bang kal phaisa hal rua kan si lo. Hluttaw pu pawl bang kal zau thlei pakhat sernak te hal rua kan si lo. Zeicahtiah cun Pinlung sa cho hi cu ni cu thla kan phiat cang timi a um rih lo caah a nung rih. Tam cu cu aupi caan si. CNLD minung cu zat nih rampi an thlen khawh lai ti kha si lo i asinain nihin nih kanmah nih Kawl pawl ziah kan zalonnak nan kan chuhmi nan kan firmi vialte kum sawm si le kum thum kan in hngak cang hna a za cang lo maw kan pe cang u federal ram kan derh lai nan ti caah Pinlung nih Kawl sinah kan um lai tiah kanmah nih kan rak i thim i a si lo i nanmah nih nan rak kan lem i kan sin te khua sa ko tiah bia kamnak kan rak sermi kha ani hin i pek caan si cang tiah an hin ni tiang ah hluttaw NLD nih chim bal lo cu atu cu chim caan a si cang hawi kan chim lai tlangcung mi vialte kan chim ti cang lai cu ka lawm. Ka lawm ka lawm. Okay, se kan lawm kan lawm. Se tu i ka man hal mi kha a question um dan kha kan i fian nak ding caah cun a luan mi atu kum nga chungah kan Chin state ahcun NLD nih kum nga chung a van ṭuan i zeihmanh a tuah kho lo ti kha a si. Cucaah cun CNLD zong nih hin rak ṭuan ve sehlaw hi kum nga chung tein kan phunghram hi zeitluk in dah a rak remh khawh ve hnga timi te kha mah te kha kan biahalnak kha cu a si. CNLD lawng nih khan Kawlram phung constitution pi kha a remh lai tinak kha a si lem lo timi te kha maw mah kha ka biahalnak kha kan theihfian dingah van chim ka duhmi si. Atu a ra laimi chung zong ah siseh party ai cuhmi paoh nih cun kan i target mi kha cu constitution remh kha a si ko caah khan mah te kha ka biahalnak kha si. Cuti si cun Pu Khuk Lian zong nih na hmuh ning van kan chim ve tuah law na van sawm. Eh, keimah zong kaa lawm ngai. Hi hi bantuk ceihmainak ah hin cun hohmanh hi zalong tein kanmah le kan ruahnak cio le kan hmuh ning cio cu chei chim si selaw. Tunai room kha Dr. Ringa nih khan in a ruahnak van langhter i nuam ngai. Cun in kan pastor pa Reverend Lamang zong na khan in kan ruahnak aa lo lo ngai ti ka fiang ngai van chim tikah khan in a nuam zong aa nuam i mipi a ngaimi ca zong ah khan in van ruah ding le van theih ding khi bia kha tamter ngai i ka lawm taktak ve. Kan u le pahnih kan hawi le pahnih an biachimmi cung ka lawm taktak ve. Kei zong hi kong ah hin cun in Chin party le CNLD kong van i ceih ding ah khan cun in atu na van kan hal te ding vei ah a thlanglei deuh hrawng ah khan in Pine Wunci cheuh thim ning cang. Atu i Kawl ralkap i an suaimi Chekhang upadi i poma 261 kong ah khan in tam deuh in chim te usih tiah ka ruah i ata cun kei cu tam ka chim duh lem lai lo. I NLD belte hi a tlawmpal te NLD thong hnih le kum 15 thimnak luh lai i a mawṭaw a sawm paoh ka ti lai cu a cuai cawtan te hi tlawmpal te van zoh ta ka duh. Kawl holh in van chim ahcun in တရားဥပဒေစိုးမိုးရေး ti, ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေပြင်ဆင်ရေး ti si. A pathumnak ah အမျိုးသားပြန်လည်ရင်ကြားစေ့ရေး le ပြန်လည်သင့်မြတ်ရေး ti si. Hi pathum hmang in in 2015 in in kum 20 tiang biatak tein rian ka kalpi lai ti kha a tlang au bik cu si. E hi bia pathum hmang in in cozah nak a van tlaih kum nga chung a van kalpi ning kan zoh tikah hin a zeimaw cang ah hin cun in a biatlang tar hi a philh hlah maw ti awk in in umnak tete zong um pa ngai. E maka te hin tute cu van langhter ta ka duh. E a biapi in a pahnihnak ah တရားဥပဒေစိုးမိုးရေး timi cu hei chia rih ko usalaw. ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေပြင်ဆင်ရေး timi le အမျိုးသားပြန်လည်ရင်ကြားစေ့ရေး timi bia pahnih te hi ruah ning bantukin a kalpi lo hlah maw timi khi ka lung um ngai ve. ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေပြင်ဆင်ရေး hoi hna hi a rian a van i ot ning kha zoh tikah a kum a dong lei tu ah a van i ot i kum lai hrawng khan in a thok cang lai tiah kum hnih hrawng van kal khan a thok rua lai tiah kan rak ruah nain a thok lem lo. Kum dong lei kum li nak lei hnu khan van thok. Cu tikah cun in a cuai caw tan bantukin in rian hi a kalpi taktak ma aw timi khi ruahnak hi khuaruahnak hi umter ngai. Cun in a pathumnak i au rimi အမျိုးသားပြန်လည်ရင်ကြားစေ့ရေး ti အမျိုးသားပြန်လည်ရင်ကြားစေ့ရေး သင့်မြတ်ရေး ti si. Aa daw lomi kan i daw ṭhan lai, aa theihthiam lomi theihthiamnak kan kawl ṭhan lai ti si. Kawlram ah cun in kan duh lo bikmi cu si-ana sin kan duh lo. Ralkap i hramhram i uknak hi hohmanh nih kan duh lomi si. Hmanhsehlaw anmah ti khawhnak in kan an la ve le nihin ni tiang nawl an ngei peng. Cucu hi hna hin zeitindah rualremnak le i theihthiamnak hna lak ṭhan lai timi kan zoh tikah hin a tlawm deuh tiah ka hmuh. A tlawm deuh tiah ka hmuh. ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေပြင်ဆင်ning ca i committee upa 25 aa telmi committee a dirh. Kha committee a dirh lio zong ah khan in ralkap kha ṭha tein a sawm colh hna lo. Amah thawk in an thawkpi ta. Amah thawk in an thawkpi ta tikah khan in ralkap nih an hmun van theih tikah khan in hi cu lo ṭhung lo ni si lo, rian kal ning si lo, rian a kal ning aa ning cang lo ti an rak doh ve hoi cang. Cu bantuk hoi hna si tikah hin အမျိုးသားပြန်လည်ရင်ကြားစေ့ရေး timi bia zong hi a chim ning tein ṭha te timhtuah ngei ma ngei lo aw timi khi minung lungthin ah a lut ngai. Manzal cun NLD hi kap khat lei kan zoh si ahcun Kawlram i si-ana sin sini phe sia i ralkap uknak ṭhalo zeitin kan ram in kan hlonh lai ti ahcun NLD um lo nga lo. A ṭhawng bik kan si ko. Hmanhsehlaw a ti bantuk tein a van kalpi lo tikah hin ralkap zong ṭha tein in chawnhbiaknak le komhnak hi duhthusam in nei lo. Cunin ṭaingtan a ngei i party pawl zong kha a teimi an um. Atu Zakhaing hoi hna, Sian hoi hna, a dang in le Kachin ti bantuk zong cu hnih kha MP cu an ngah ve. Kha hna pawl a chawnhbiak ning hna zong kha duhthusam si lo. Kha hna pawl zong kha a buai taktakmi cu ralkap le ṭaingta pawl kan si. Mah kha pawl sin i chawnhbiak le hawikomh kha a chambau lio lua maw tiah ka hmuh i cuacun ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ kum nga chung a rem lomi hi vai a chim bantukin cunin a kal deuh lo hlah maw ti hi keimah ka hmuh cu si ve i sanain in Kawlram i ana sin srit zeitin kan dihter lai ti nak ah NLD cu bochan a hau ve. NLD hi biatak tein kan bochan ve lo la mah nih hma lak ngaingai lo si ahcun cozah i a ummi ralkap i nawlngeihnak hi zeitihmanh in kan kham kho lai lo. NLD hi a kan hrim ve a hau. Tekhan in kap hnih in in thil khi hmu u selaw a ṭha deuh hnga maw ti kha kei ka ruah ning cu si. Ka lawm ngai. Se se kan i lawm tuk hringhran nan ruah ning nan van langhtermi cungah. Computer a type mi nan um maw? Computer type mi bantuk thawng thawng bantuk tete a ring lengmang i mah hihi kanmah kan line ma si hna. Sorry, keimah ka line lei hlam a si e tu he. Se. Ole ole. Se. A pakhat kan line a si ṭheo lai kum hna van chet pah mi te kha van lo pah lengmang i computer type bantuk tein. Se. Cuti si ahcun a tang deuh te ah khan van hal ṭhan kan van duhmi hna cu atu kha Pu Khuak Lian tu kha kan van hal colh ko lai i cu khawh cun Dr. Ro Ding cu khawh cun Pastor Zam Mang ti khan nang ka van leh te lai i question kan halmi paoh paoh hna kha nan pathum tein khan chim khawh hal khawh kan van zuam ko hna lai. Cuti si ahcun atu kan theih bantukin article 261 Chief Minister kong he khan pehtlai in NLD nih hin zei ruangah dah a remh duh lo? A remh duh lomi maw si, zeidah a phen ah a um? USDP hi a ṭhingchohnak maw a si maw? A si lo si ahcun tlangcung mi hrimhrim hi dah an kan tlaihkhihnak a si. Hmailei ah teh hi hi CM Article 261 hi hmailei ah teh an thlen te ko lai tiah nan zum maw? Timi te kha pahnihnak ah van hal kan van duh hna. Ahodah keimah ma phi masala eh keimah nih ning la. Mi hi article 261 hi biatak te nih i al kha si. Kawlram pumpi zong nih media zong nih rak tial kha si. Mah hihi article 261 hi Ciangkhai le ralkap lei nih rak chuahpimi a si. NLD nih an duh lo. NLD zong hi a hlan anmah U Ting Sing cozah lio ah khan in an policy zoh tikah mi hi article hi an duh ve ko. Rem ding tiah khan in a rak i tel ko. Hmanhsehlaw atu lio dirhmun van zoh ah a zeiti hihi a ṭha deuh rih lai lo a van timi kha um hoi. I hika zawn ah hin keimah ka ruahmi cu thong hnih le kum 15 an i thim lio i result a van chuak ah NLD nih landslide khi fakpi in teinak a van hmuh tikah Kawl ralkap lei nih an rak chimmi cu Zakhain ne le Sianpi ne le Yangon Daeng hi Vuncicho kanmah nih kan tlaih lai i vei asuya hi kanmah phuai nih kan hruai ko lai. A dang tain le pi ne 11 in nangmah nih NLD nangmah nih hruai ko tiah bia a rak chan bal ti si. Manza NLD nih an i ruai ah a sa kho lai lo. NLD nih pei kan tei dih fom cu manza cunin Bai tain le pi ne hlei li ning tein ka mas ko seh an ti an ti ning tu an tuah. An van tuah tikah ah ke a pe yu khan nei kho ti lo. Pakhat le pakhat kha an i passing kho ti lo. E pathum pi tain le pi ne Zengkung tain le Sian pi ne le Khain an hal sa ko. A pathum te a duh lo hmanh ah pakhat tal ko hei pe kho selaw. Pakhat tal ko hei pe kho selaw. Zeimaw zeimaw nai ngei i a pe yu na te lo tikah rualremnak ṭha cang kho men tiah ka ruah. A pe bak lo pakhat hmanh a siang lo. NLD nih. Mah cucu pakhat. Cun in zeicahdah sian lo timi hi khatalei kan van ruah ṭhan hoi tikah cun in Bahu cozah kha NLD an si. Tainlepi ne timi cu NLD nih amah kuzale minung amah agent pawl kha va cozah ter kha duh. Bahu cu pei kanmah kan si cu. Tainlepi ne hlei sari cu keimah ka agent pawl nih kan cozah lai ti hi a lung a fak tuk in um rua tiah ka ruah. Cun in pahnihnak ah ka ruahmi cu mi hi Tainlepi ne hlei sari hlei li te nih an bawt dih sakaw. Mi hi atu pathum a halmi zong rak pe hlah selaw. Vei amah Tainlepi ne i vote a rak pe mi hna pawl te sa phoh ka ti lai cu vote kan pek kan pek i cozah nak ralkap lei a pek ko ti bantuk an kan ti ti lei a ruah a sing ha mu ti zong khi ka ruah. I ma ta khan in NLD lei phannak hi cu bantuk tete cu si maw ti zong khi ka lung um ngai. Cun in a hnu bia kan theih pa nawn mi cu Kawl ralkap lei zong na khan in vei an ti. Article 261 an van tin tikah hin Kawl ralkap lei nih khin in an van langhter ve mi bia pakhat hoi cu vei Parliament i 25% hi zeitik hmanh kan ṭhum kho lo. Mi ning in kan kal peng lai ti kha fek ṭhup in an dir peng ti sawi. Cun NLD nih hin hi tal hin nan kan show ve lo ahcun in zeitin nan duhmi cu kan i zulh hna lai ti zong kha sawi ti sa khi kan theih. Man cun article 261 hi keimah ka ruahnak ahcun in a pe yuan tuah kho bak lo i A pe yun tu khawh lomi hi ka lung a chuak ngai mi cu Bangladesh kan innpa ram Bangladesh ram hi ka lung a chuak ngai. Party pahnih an um. Awami League Party timi le Bangladesh National Party timi khi BNP timi khi an um. Khi hna pahnih i party okkaṭha veve khi nu veve an si. Nu veve an si le nai ngai a pe yu ni tuah kho bak lo. An tuah kho lo tikah anmah lam mah khi an i ṭhua i Bangladesh nai ngai India kha a thi bak kal kho lo in an tuah. An kol ning hi zoh tikah hin in nang va thi kei ka nung lai ti style khin an i ṭhua veve. Nang zong na nung ve lai kei zong ka nung ve lai ti khi an ruahnak a um lo hrimhrim. Kha bantuk in international in tlan tlak tik hna le an tlan tlak kho hna lo. Ah, pe yu in tuah kho hrimhrim lo. I cu hoi hna zong cu ka lung a chuak ngai. Atu NLD le ralkap nih a pe yu in tuah kho lo i taindana hi tein kanmah te vunci cho i thim ding le tite pawl kanmah te nawlngeihnak tete pawl hna hi cu bantuk dirhmun cun kan phanter maw ti zong khi ka lung a um ngai. A pe yu in tuah kho lo ruangah. Cun in NLD lei kap i ruah a hau ve mi cu tu i article 261 hi anmah te pine vunci chom le thim lai ti si. Pine vunci chom le khat in article tha te kan van zoh tikah a pine kip i tu i thuai o asuya dui hmuan timi khi pine vunci chom bantuk si. Mah kha pine vunci chom bantuk zong kha vei nih atu i pine le tain hluttaw nih an thimmi vunci chom pa a khanh lai ti si. Atu ka mah thuai o min ci an timi tain le pine kip i ummi na khin in tain le pine kip vunci chom rian khi a tlaih ti ding khi sa ko. A nawl ngeihnak a lian to. Tain le pine vunci chomnak an nawl a ngei deuhmi khi lo. Khi zong khi atu thim tharmi minister vunci chom nih cun in amah duhmi a khanh lai ti si. Asuya vunci a phuai chung i pine hmu tain hmu phunjia yi hmu a sin chung in a duhmi pakhat khat kha a khanh lai ti si. Cun in khua kip ah khan in myo win ti bantuk kha tuah lai i myo win ti bantuk kha a thim lai mipi nih mah a thimmi nih khan in thuai o a rian vialte kha tlaih dih lai ti si. I kan ti duhmi cu maka zawn te ah hin in ralkap lei mi le sa nih nawl ngeihnak a tampi an laknak ke a thuai thuai o cheu yi ṭha zong kha ralkap kut ah khan um ti le hnga lo. Civil lei kut ah khan in pine sin zong um lai, myone kip zong um lai. Cu bantukin in a ummi article ka si caah mipi ca thil tampi innka a hong ding ka si. Ralkap uknak kan duh lo si kaw ralkap minung nih nawl an ngeihmi kha hohmanh nih kan duh cio lo. I mah te khan in lam kha van ong ding kha si i maka zong nih NLD zong nih an kan ruahpiak ngai awk a si tiah ka ruah. Kho cun in nai ngai timi cu a pe yu an tuah hrim hau. NLD zong nih vei ah tunai kan chim hmasa bantuk in amyota pian le timi yi amyota pian le yin jia si yi a ti lengmang ko ah khan cun in hi te bantuk tete hi cu a keimah bia lo cun in a ti ding hi a si lo. Vei khatlei bia zong ngaih pah ve hau timi kha an kan luhpi a hau ti te kha mah article he pehtlai in ka hmuh ning si kha ka lawm ngai. NLD nih in hmailei ah mah CM kong he a thleng lai ti an ruat maw? A thlen lai tiah ka ruah mi hi. Zeicahtiah nikum NCA sachuk a kum linak a khan ah an tuah khan in kan pi Daw Su nih bia chimmi um. Mah cucu bia chimmi ah khan in federal unit pawl hi kan ram ah hin in ṭha te dirh a hau. Cu federal unit pawl nih cun in upade piu ana zong zeimawzat an neih hrim hau. Ocho yi ana zong an neih hau. Kho cun in banda yi zong me pe moi au te an zata me po me au vawlei tang chuak mi sui le ngun zong hi ṭhen ning vialte kha mah khan in aa tel dih hau. Pine phuaisi pung chikhang upadi zong hi tuah hau tete pawl kha chim. I ma cu bia in cun in atu a ra laimi August zarh hnihnak ah hin seti su pin lungi la khan zong tu an bi tim ṭhan kan upa te nih. Mah hin in cu biachahnak cu a tla lai tiah tu hi ruahchannak lianpi neih a si. Thawngpang zong chuak cang. Mah cu bia he cun in van zoh tikah poma 261 hi cu a cohlan tuk cang ti kha fiang ngai in a lang. Mah ca cun in mah cu zong cun NLD lei cu bantuk ruahnak a rat ve cang tikah hi pohmah cu thadam tein in rem a ser ko cang lai ti kha kei cu ka zumh ning si ve. 261 he tlangcung mi an kan tlaih khihnak a si lai ti cu na zum lem lo te. Thusit mah hihi tlangcungmi nih federal unit a ti mu Daw Su biachimnak kha kan ngeih tikah tlangcungmi kan si ah taindeta ci an si zong ah anmah tein ngunci cho nih thim lai ti cu. Cun anmah tein upadi piu pain khun zong kan pek lai ti cu, o cho yi ana zong kan pek lai ti cu, banda yi zong khuiran anmah le chusa tein ni tuah di lai ti cu. Vei ah a herh tik paoh in Naypyidaw va kal lengmang ka hau ti lo in anmah tein an ngeih cia sa di lai tinak si cu. Atu me paw me au te an zong kha i thennak kha aa suai di lai ti cu tain le pi ne i phuisi bung chikang upadi zong kha a ti cu. Cu tikah cun in tlangcung cungmi kan ca hin cun in hihi an van tuah taktak si ahcun in tampi atu lio i kan harnak hin cun in kan ṭhop hei kan van kan van zalennak kutka atu dai Reverend Zam Mang chim bantuk in kan luatnak awngka te pakhat ahcun in atu bantuk a chiat te kan ton lio ah hin awngka pakhat te ahcun in a van cang kho men tiah ka ruah. Siseh kan i lawm. Mah zawn te kha Kawl pawl zi ahcun tlangcungmi an kan tlaihkhihnak a si hoi ko lai timi kha NLD chan ah kan van hmuhmi a si i mu. So hika hin share ro ding kan van sawm ve lai. Ka lawm. အခြေခံဥပဒေ 2008 အခြေခံဥပဒေ kan zoh tikah ပုဒ်မ 261 pakhat lawng hi a biapi tukmi a si in ka hmu lo. Zeiah cun အခြေခံဥပဒေ 2008 hrimhrim hi sihnauk nyi nyut lo federal he san cinmi sittat hluammu i အခြေခံဥပဒေ a si ti kha kan theih a hau. A hmaisa lei ka chim bantukin kum 15 chung an duh saduhthai an rak ṭialmi a si ti kha. Cun pohmah 261 hi a ngaingai ti ahcun 1947 အခြေခံဥပဒေ i pohmah 197 B he an i lomi a si. Pohmah 197 1947 အခြေခံဥပဒေ kha kan zoh ahcun ရေးရာဝန်ကြီးများကို ဝန်ကြီးချုပ်မှ အဆိုပြု၍သမ္မတက ခန့်အပ်ရမည် ti a si. 1951 ရွေးကောက်ပွဲ ah Chin Chin Hill ah khan Chin Special Division ah khan MP 13 an um i MP pathum kha CNO nih an tei. MP 10 kha Pu Za Hre Lian hohami Chin Congress Party nih an tei. Asinain U Nu kha Wunji Cho a si Phasa Pala. Kha kha ca khan MP pawl Chin MP pawl nih cu Pu Za Hre Lian kha Chin Wunji dingah a su an piu. U Nu nih a pek duh lo. Phasa Pala a si lo caah. Cucaah Singthang kha a pekmi kha si. Kha bantuk ciah kha pokmah 261 kha si. A zei zong a si ah ka chim bantukin pokmah 261 lawng hi kan rem a si ahcun an rem a si ahcun federal a chi khan lo democracy a chi khan lo a si caah khan buainak tampi um lai. Cucaah NLD nih pokmah 261 hi rem an duh lo ti a si lo. Ka hmuh ning ahcun amah lawng hi rem ding a si hrih lo. A dihlak in federal a chi khan lomi upadi a dihlak in kan rem lai i mah zong hi a tel chih lai ti kha a si. Tahthimnak ah tu chikhan upadi 261 lawng hi hei rem seh law a um tu ning cu pine wunji chuk u pine hluttaw ma yui che mi ti seh law Ngaingai tiah cun Chin Pyine Hluttaw ah khin MP, MLA 24 an si. Ralkap paruk an si. Cucaah mipi thimmi cu 18 lawng an si. Khat ah khan paruk kha ralkap an si cia. Chanphut ralkap party ti men sehlaw USDP nih khin pasarih an tei ah khan USDP le ralkap kha an pawng lai i 13 an si cang lai. An si lai i Camphut le ralkap kha Pyine Wendy Chok an tlai peng lai. Khami kha ṭihnung ngaingaimi a si. NLD te hna, CNLD te hna nih cu 13 an tei hau lai. Khami kha ṭha te kan zoh ahcun a fiang ngai. Ralkap pawl le USDP pawl nih himi lawng hi rem an duhnak kha khami kha si. An hidden agenda cu mah kha si. Cucaah himi hi cu a ṭha lo, amah lawng hi rem ding a si lo. A dihlak in democracy cahcah federal cia cia အခြေခံ ဥပဒေ kan rem hnu lawng ah rem ding a si ti kha NLD dirpi mi a si. Cun အခြေခံ ဥပဒေ kan zoh tikah tu hi federal a si lo ngai nak tampi a um, tampi hmuh khawh a si. Mah ka a lang mi cu tu ပြည်နယ် pawl, Shan ပြည်နယ်, Kachin ပြည်နယ်, Chin ပြည်နယ်, ပြည်နယ် ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံ ဥပဒေ zong hi um lo. Hlan ah cun kan rak ngei dah. Mirang nih Chin Hill an rak ting ah khan 1896 ah Chin Hill Regulation Act in Laitlang an op. Cun Kawlram luatlaji a ngah i 47 ah 48 February ah khan Chin Special Division Act ပြည်နယ် ဖွဲ့စည်းပုံ an tuah piak ko. Tu hnu ah Ne Win nih ana a ting hnu ah tu tiangin ပြည်နယ် ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံ ဥပဒေ um lomi a si. Khat caah khan ပြည်နယ် အခြေခံ ဖွဲ့စည်းပုံ zong um lo lio ah tu ပုဒ်မ 261 lawng hi rem seh law lawngwang a pe um mi a si lo. Cucaah cun a ti lakin pin khawh hnu ah federal cia cia democracy cia cia အခြေခံ ဥပဒေ an rem hnu ah a ṭha lai. Upama tahṭhimnak ah kinsa i a zawmi mi pakhat kha paracetamol, Tylenol na choknak pakhat te pek kha a phi a si lo. Surgery zong tuah a hau, chemo zong tuah a hau, a ti lakin cancer kha treatment pek ding a si. Tu အခြေခံ ဥပဒေ 2008 အခြေခံ ဥပဒေ ah ပုဒ်မ 261 lawng pin ding ti hi cu cancer mizaw pakhat kha paracetamol pakhat pek he an i lo. Cucaah cun hihi cu tu hnu ah cun ka sung lo pin ding a si mu ka lawm. Okay, ka zawn te kan van hal chap kan duhmi cu Suu Kyi nih federal kong a chimmi zong ah hin teh Suu Kyi hi na zum ko maw? Amah Suu Kyi hrimhrim zong hi a dang Kawl ralbawi cu hlan i an kan rak uktu hna bantuk in Kawl lungput hi a nei ve ko lai. Tlangcungmi hi cu tlaihkhihnak te hi cu thinlung a nei ve ko lai timi hi na zum maw? Silo silo anih hi cu a thinlung a thianghlim bak ko lai tiin dah na zum? A history, a background a dihlak in ka zoh tikah ka zum ko. Thinlung thiang tak ngeimi a si in ka hmu ko. Cun Aung San Suu Kyi lawng a si lo, Daw Aung San Suu Kyi lawng a si lo. NLD manifesto, NLD policy ah khan fiang ngai in a ummi a si. 1990 sin kha. Cucaah federal hi cu Kawl nih pek lawng ah kan lak ding a si lo, kan muiya pa အခြေခံ အခွင့်အရေး si. Cucaah cun လူထု ဆန္ဒ in အခြေခံ ဥပဒေ လူထု he kaihmi kan rem tikah cun automatic in federal hi cu a rak um ding tiah ka zumh. Cucaah mi pakhat lawng si loin party pakhat lawng si loin mipi tha in himi cu kan tei lai. Federal cu direct in federal sithman to federal cu kan ngah ko lai ti kha ka zumh. Cun Daw Aung San Suu Kyi le NLD ah khin zumhlonak pakhat hmanh ka ngei lo. Okay, kan i lawm tuk hringhran. Cuti si ahcun hi kong he pehtlai in Reverend Zam Mang zong nih na hmuh ning chim ve ding in kan sawm. Hika hin Reverend Zam Mang tu he nangmah na phone tu he a on lengmang mi a si rua tu he cucaah cun kan rak mut piak chung. Ka on ding si lo nain telephone cu ti si hnga. Si si. A ṭha tuk mi. Si. Wait. Article 261 hi ralkap nih Khanji party le ralkap nih kan rep lai i propose an tuah hlan ah NLD nih hin rep an rak duh hmasa nak an rak langhter bal. Si si. Aka ka cu nan theih cio mi khi si. Zei ruang ah dah Khanji party le ralkap nih an hun tuahpi lei sang ah NLD nih hi hi an block timi cu an ṭihmi thil te um ruangah si tinak cu a fiang ko cu. Cucu hi a tampi hmanh khi chim hau lo. Ma cu caah cun hihi an hihi remh lo paohpaoh ahcun တိုင်းဒေသကြီး ဝန်ကြီးချုပ် si zongah ပြည်နယ် pawl i ဝန်ကြီးချုပ် si zongah anaya party lengmang nih a point han tuah i atu nih a van langhter mi ahcun Kanmah tein kan hruaitu Tayinta a biapi tein Kawl le Kawl le lam tu cu aho le ti Kawl le Kawl kan va si. Tlangcung mi kha Naypyidaw i tamara Kawl pa nih amah aiawh i amah nih thudir a tuah khawh hngami hoi ukter lengmang timi kha cu vei a sau cu hi thil hi cu a nung lai te ka ruat lo. Zakhai Zakhai an buainak zong hi zawn te hin Aung San Suu Kyi kan pi Aung San Suu Kyi nih kha ANP nih pei landslide ngai in nan ram ah nan teinak nan hmuh cu. Cucaah cun nanmah tein party van government van form tuah u. Thuat zong van ti tuah u. A herhmi paoh tu ka chim ve u law kan bawmh khawh hngami a um ahcun kan bawmh hna lai ti hna seh law. Cucaah khai an i nuamh khawh lai ning le NLD cungah tiasa an va ngeih khawh lai ning khuaruahhar si lai ka ti. Cun Aung San Suu Kyi le NLD lila zong kha oh, federal democracy lei ah an si khawh tawk ten pei thil tuah hram an thawk hi tiah Kawlram chung mipi hrimhrim nih khan kan zumhnak ka karh chin lai. Asinain u umi pu le minung pakhat nih luklak tu cozah a suai deuh hna tikah Rakhine mipi an lungrawh lo awk ṭha bak lo cu. Cucaah cun an hin ah hin Rakhine nih Confederation hmanh hal te seh la theih lo atu wa khi cu Confederation level deng an si cang khi mu. Kawl le Kawl cu bia an el zong ah zel ong in a lan kho. Kawl le Kawl cu pen si fam cu. Kawl le Kawl an i thuat mi nak nakin Kawlram caah ṭihnung deuhmi cu tlangcung minung lunglawmh lo kha ṭihnung deuhmi si. Makha caah atu ah wah khi Kawlram chung hmanh ah awl ten um khuasak an duh ti hnga maw ti ding hrawng rok a si cu. Atu khi confederation level deng deng kan phan cu. Atu ah Zakhai nih khi chim pah cang cu mu. Kachin nih chim khawh ve cu ta. Cucaah cun tuan i hi bantuk an phisin lo ahcun kan piah cang lai. A ngan chin ding bak cu NLD zong nih theih. Cangkhai party zong nih theih. A bi ka ralkap nih cun theih ko cu. Hi makha caah khan hihi cu NLD hmurka zong a rak chuak hmasa mi kha si. Atu a ra lai mi ah hin awl deuh tein kan tuah khawh lai tiah ka ruahnak cu NLD nih Nelrawn ah teinak a hmu ko lai nain cozah a bawm kho lai ti ka zum lo. An hmurka in an langhter tawnmi cu coalition Myanpawng a sui ah form kha a duhmi ah ahohmanh nih ruah an si lo. Teinak an hmuh zongah government form khawh lo si cu khawh lo khawh si cu. Cucaah cun coalition government hi NLD sawm a kan sawm zongah i lawm ding. Cucaah cu maka khan kan aw kan aan kha fak in thang ve cang lai tlangcung mi pa minung pawl kha. Chan khan hi party nih ti zongah hnatlaknak cung tein kan aw aan a lang kho ve cang lai. Cucaah cun nawl ngeitu i von i tel khawhnak cu a biapi taktak i hi bantuk hi a dihlak in atu ah Saro dinga nih a chim bantukin voikhat pi thlen cu a ṭha tuk hnga nain a khat cu a zumh um tuk ve lo cu. One step at a time. Kar khat hnu kar khat te van ti ding ahcun hihi te hi NLD zong nih an aw an than termi a si cang i Chiang Kai party le ralkap zong nih an han tuahmi si tikah kan nih Laimi nih cun an van Lai tlangcung mi nih cun an van ti le cangka ka cakei salak in hngap tiah van lak ding khi lawng ke tang ko i hihi cu tuan ah kan vei a kong the kan phawpi lai ti cu ka zum. Ka lawm. Okay, okay. Siseh, siseh. Se NLD cu na zoom bak hna lo tinak si ko lo maw? Uh, NLD cu ka zoom kho bak hna lo cu ko. Se se NLD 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 hi kan zum lo i uh, NLD hi kan zum lo a si ahcun zeiti uh, ani lan tin hin dah uh, kan kal ah hin a ṭhat bik hnga tiah na ruah na ruah? NLD zong kan zoom hna lo ti tikah coalition party kan form lai ti an kan sawm ahcun hnatlaknak cung te ah dawk rian cu kan ṭuan ṭi lai cu cucaah cu kan ṭuan ṭi kho fawn ko lai. Cian khan hi an kan sawm lo i a kan sawmtu he hnatlaknak te he kan ngeih lai tuah si lai tikah coalition party chungah kan i tel ve tu kha a biapi tuk hringhran. Okay, okay, siseh kan i lawm. Okay, siseh cuti si cun coalition kong ah khan kan pe in kan van hal colh hna lai mu. Si, khaka zawn ah khan Dr. Roding ah kha kan van sawm hmasat lai i coalition kong ah khan Dr. Roding ah kha kan van sawm hmasat lai i hika hin coalition party fonhmi cozah dirhmun dirh ding hi phan hna usih law riantuan khawhnak lam hi a ṭha deuh lai tiah maw na ruah? Coalition dirhmun nih hin cun rawhralnak deuh, harnak deuh, i hruainak lei ah harnak deuh dah a chuahpi lai tiah na ruah ning si. Hi coalition dirhmun hi atu lio ah hin kan ruahnak phun hnih in a um i mah ruahnak phun hnih ummi te kha nan ruahnak kha van chim cio ve tuah law. Coalition government hi phun hnih in a um khawhmi a si. A phun khat cu yuikauhpuai election hlan ah khin party pawl khi pakhat nih tei ding a zum lo tikah party pathum li party pahnih zong an i fon i coalition an tuah i yuikauhpuai an lut ṭi. Khakha phun khat a si. Phun hnihnak cu election an tuah i pakhat nih hman party pakhat nih hman ṭhetwet a caw lo. Majority an ngah lo tikah acozah an form khawh lo tikah party kha an i fon, an i sawm, an i lem. Khakha coalition government a chuah ning pahnih a si. Khat tikah tu coalition government hrimhrim hi a ṭha lo. Kei ka hmuh ning ahcun stable khawhmi si lo. Leilung tlun kan zoh ahcun India ram zong kha Congress Party nih kum 40 chung an rak tei i an uk lio ahcun a ṭining ngai zeizong a si ah. Cumi hnu ah party pakhat nih a tei khawh ti lo ah khin coalition an hei din i thla nga thla ruk ah winji chuk an piuk asuya an piuk kha ti bantuk khan an um. Israel ram zong kan zoh tikah an parliament Knesset ah khin MP 120 an um. Khakha kum tampi majority an ngah lo tikah coalition an tuah i a piattana tam ngai um. Asuya ṭining lo. Cucaah cun thil ṭha lo ngai ah ka hmu. Maphit mani nauhsong a sin ah lawng coalition government hi cu um seh law ti hi ka duh. Ram pakhat a ṭining nak ding ahcun. Cun Kawlram Burma kan zoh tikah cun tu khi NLD nih cun amah le mah a zum ngai. A zum caah coalition ding ah pre-election ah coalition ding party dang kha a lemnak uknak a si. Zeiah cun confident a ngei. Cucu thil ṭha ah ka hmu. Confident nei hlah seh law tahṭhimnak ah tu kan chim liomi CNLD te hna he coalition tuah seh law me sanda neimi kha an i zem a hau cang lai. Okay, NLD nih Thantlang ah kan peng lai. CNLD Thantlang ah lut hlah u. CNLD Hakha nan peng lai. NLD cu Hakha kan peng lai lo. Kha a hau cang lai. Kha tikah data khan mipi nih an duh lai maw? CNLD party un tampi an um, NLD party un tampi an um. Kha tikah khan a har ngai. Cucaah cun NLD kha confident a nei ngai i tei zong a tei lai. Cucaah cun tu khi pre-election Yuikauhpuai hlan ahcun coalition kha a din lonak a si. Khakha thil ṭha ngai. Cun a tei lai i ṭinying le asoya pakhat a um lai ti kha ka hmuh ning a si. Cun a tei lo ahcun thil dang pakhat maw post election ahcun coalition cu din peng a hau cu. Kha tikah cun USDP a ṭhawng lonak dingah ti kha cu cu plan B cu an chiah ko lai tiah ka hmu. Cucaah Ningchan i kan democracy ṭaihpuai hi a dih hrih lo. Cucaah NLD nih cu ṭhawng ngai in a kal lai i coalition cu a herh hrih lo tiin a hmu sin ka hmu. Ka lawm. Okay, kan lawm. Cuti si ahcun si hika zawn ah hin hika hin Reverend Zam Mang zong na hmuh ning van hal ve kan duh. Hika hin party fonhmi hi a ṭha a timi kan um, a ṭha lo a timi kan um i atu i a cang cuahmahmi Chin party zong nih hin hi coalition deuh hi kan i bawhmi a si. Cucaah cun atu ah khan Dr. Roding A zong nih coalition a ṭhat lonak ram pawl kha tahchunhnak a van lak cang i nangmah zong nih mah hi a ṭha tiah na hmu maw a ṭha lo tiah na hmu a ṭhat ti na hmuh si ahcun na hmuhmi kha ramdang tahchunhnak he zong nang kan van pek khawh ahcun kan duh ko. Tlangcung miphun kan caah cun coalition government nakin a ṭha deuhmi um kho lo Kawlram ah. Zeicahtiah cun NLD a kai zong ah tlangcung miphun pawl ngai nih voice kan ngeih khawhnak um lo cu. Ciankhan party nih anmah lawng bak in cozah an ser zongah tlangcung mi kan aw kan aan cu theih ding um ti lo cu. Cun ani ni tiang a zoh u law Ciankhan party nih 2010 in 2015 tiang an ran lio ah cabinet members bak ah central government ah tahintan um lo cu kha. An hin zong ah si ko NLD administration zong ah si ko cu an cabinet ah hodah Laimi pakhat tal luan cia pakhat tal an kan tel. An kan tel lo cu. Cucaah cun coalition government nih kan va i tel ahcun makha kong tiang zong kha kan covo kha a va um ve hrim lai cu. Cun cu pinah kanmah le kan hmun kan hma nawlngeihnak an an kan pek ve ko lai. A cu lo zeidah an kan sawm mi te zeidah um peng hnga. An kan sawm tikah keep and check a um hrimhrim lai. Cucaah cun coalition government hi a si lainak cu NLD nih teinak cu a hmuh lai nain cozah a form kho lai ti cu ka zum lo tiah ka ti cia kha. Cucaah cun SNLD pawl zong nih tong pakawm cu an kawm hrimhrim ti hna lai lo. Monpi tit party an kawm hrimhrim ti hna lo. Zakhai ANP hrimhrim nih cun an join hrim hna lai lo. Hnatlaknak special in dah an ser hmasa cio ti lo cun. Cucaah cun ralkap he NLD kha coalition government Ciankhanji party le ralkap pei patuah seh. Tlangcung miphun nih pei hi hi pei kan rak phan tuk mi cu si cu hi kan lo cikcek cang hi kan ti hna lai i kan kan thinlung ah lungfahnak a tam chin lai. Cucaah cu tlangcung mi kha tlangcung mi kha phawt awk kan ṭha lo. Kan fim ah kan hrut ah kan hru ah phawt awk kan ṭha bak lo. Cucaah cun an kan sawm ve hrimhrim lai. Sawm awk dirhmun sawm awk tlak dirhmun tu kan um bak hau. Mah khakha ah khan federal system biatak nawn nih hoi nawr pi hmanh ah hoi nawrnak ding ta hmanh ah kan ke thak ka ka kan affect cang lai. Mah ka kei kan zumh ning bak si. Okay. Sese kan lawm. Khaka zawn ah khan van hal chap kan van duhmi cu Coalition party fonhmi dirhmun in khan van dir hna usih law party fonhmi dirhmun in hruaimi ram kan van si ahcun mah kha kan ram kha hruainak chungah khan leadership ah khan ṭinging hmuh timi a um kho hnga maw? Zeitindah coalition in khan a ṭha deuh tiin maw na hmuh one party sanhit in kalpimi kha? Kei cu coalition ah khan cang ko lai. Sian pawl an lung a tlin ngai ahcun buai lengmang cu ho hen zuam i Kachin pawl an lung a tlin ngai ahcun ho hen fikfa lakah thingkung tangah riak lengmang cu ho hen zuam i cucaah cun an nihin ni tiang a daih kholonak cu kan lung rak ka fak peng cu kan lung rak ka tling kho lo cu zakhat chungah 25 hmanh kan lung tling lo cu atu cu cozah chungah nawlngeihnak chungah kan i tel ve cang timi nih khan a tampi damter lai. Cucaah cun remdaihnak lei hmanh Pi Thawng Su a suya muisam hmanh pollution government nih a keng deuh lai. Union of Myanmar khi represent a tuah khawh deuh lai. Party pakhat nih sernak cucu kei ka hmu ning. Se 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 ah kan lawm. Ah Pastor Zam Mang kha ah hnachet phungphai te khi na nei hna maw dak hnachet phungphai na neih ahcun thang la vei a ṭha deuh hnga ka ti. Na aw kha a din deuh in ka theih mipi kha ka kan lung si deuh sual lai lo timi te kha ka van ruat i maw na aw kha din deuh ka theih i. Ka thawn ka thawn. Ti si ahcun kan lawm. Hika zawn ah hin Pu Khuk Lian zong nih coalition dirhmun hi a ṭha deuh maw zeitindah a chia deuh tiin dah na hmuh na hmuh ning te hika zawn ah hin mipi le kan Chin state ca ruahnak dang kan pek ding ah kan van sawm. Si, atu nai kan upa te pahnih nih an van fianter i tampi a tlamtling ngai. Kei zong kha ka van i rin lai i tam ka chim ti lai lo. Dr. Rodinga nih coalition pawl i umtuning vialte van kan chim dih. Cun in Reverend Zam Mang nih coalition um lo si ahcun in tlangcungmi kan kan i tel ve nak ding a lam um lo ee van ti ve hoi tikah khan in An pahnih cung a lawmh um taktak an chimmi ngaih nuam taktak. I atu lio Kawlram hnathawng phuaisi pung a chekang upade kan zoh tikah cozah dirh ding ah hin in MP 333 a tlawm bik neih hau. MP a tlawm bik 333 nei a hau i atu phuaisi pung a ya in Laimi nih tlangcungmi vialte nih kan neihmi i fonh tikah hin in 207 lawng kan nei. Cucun tlangcungmi kan ti lengmang mi pine pasarih i fonh ah khan in 207 lawng seat kan nei, MP kan nei. Mah cu man cu party dangdang kan hei si rih. I cozah dirhnak ding caah cun in 333 si tikah khin in tlangcungmi nih zeitin lam man in cozah ah van i tel khawhnak ding khi a har ko. Hi phuaisi mu ching upadi kan zoh si ahcun a lam um lo. 333 cu hau cu. Manzan cun in hi Pi Thawng Su le hi cozah man i tel ve ding ah hin cun in kan lam hi zeidah um ti kha ruah cu a hau cang. Tunai Reverend Zam Mang chim bantuk khan in Kului sin ah ve bantuk ngun pawng sui ah kan i tel ve ko lo ahcun in zeitik hmanh ah cozah kan i tel lai lo hi ta tlangcung mi hi pine pasarih hi timi kha ruah awk ngaingai pakhat a si ti zong kha van highlight chih ka duh. Cun in Dr. Rodinga chim bantuk khan in ngun pawng sui ah tu ah hi cu a ṭining lo tuk i kum nga term chung zong ah hin election hi vei ah cozah a zungci mi si nin tamra a sung eh a cozah a dirh kho lo eh i kum khat le cheu ah thimnak tuah ṭhan. Thimnak a van tuah i a rau hlan kum khat le a cheu ah vei anmah le mah an i hmu thiam hoi lo eh. Buainak pakhat an ton paoh i cozah i kama cozah in kan chuahtak ti lamang i kum nga voi khat zuai ko puai tuah ding ka kum nga voi nih voi thum zuai ko puai ṭapi lung in van tuah hoi hnak a fawimi thil si lo. Phaisa zong a di ram mipi vialte zong re a thei. Election zuai ko puai pakhat tuah ding ah hin phaisa tam tuk a di minung thazang thalazang tampi lo a le phaisa tam tuk a di mi khi si. Mah cun in hi hi bia hi kap hnih khan in ruah khi a hau ngaimi a si i an pahnih an chimmi kha kei zong ka ṭhokhan veve i i a si thiam ah hin cun in kei pakhat van highlight chih ka duhmi cu Bungyan tu atu lio i Kawlram pumpi i kan ral taktak hi philh lo hau. NLD lei zong an philh lo hau, Kawl ralkap lei zong philh lo hau, eh Tainta lei zong philh lo hau. Kan bungyan tu taktak hi Kawl ralkap an si. Hi rawl Kawl ralkap ah van tinak ding ah hin cun in vai kan i fot ta lengmang kha hau. Kawl ralkap zeitin kan kan Kawl ralkap nih ram Kawlram kum sawm nga buaiter mi hi zeitin kan dihter lai ti bia ngei hmasa lo in in mah cu kan tuah lai cu kan tuah lai ti lengmang hi zeitik hmanh ka zum lo. Amah ke la kan chuak ṭhan peng ko lai. Ana sin sin i tangah hin in atu kum 50 leng kan um cang. Hi nu kum 50 kan um rih ko lai. Maca ana sin sin i zeitin na kan phesia ta lai zeitin hi hi pawl hi kan phisin ta lai ti kha kan i ceih ta lo le kan i fim ta lo ah khan cun in vei kan neng hi hi a phi chuak lai lo. Eh, takhan in kan i non nok lai le kum 50 kan kal hoi ko lai. Mah ca cun in kei ka ruah ve mi cu atu bantuk caan i party pakhat nih a piat in an tei lio ah hin cun in tuah ding kha ralṭha tak in tuah ding ka si. Ralṭha tak in tuah ding ka si. Parliament ah a za tiah vote a khai mai in an nei. Tuah ding bak khi si. An tuah lo si ahcun zeicah an ralchiat? Hi piatana hi a theih ko nain phisin duh loin a hrial sama. Piatana hrial hi hruaitu ding ah lo. Hruaitu timi cu piatana ka yin sai nin si. A mualpho le pho ko lai ta zia mualpho cu ti. Piatana mah nih zin sai duh lo i au le nge ta lo lai nge ta pun zin sai te na si ti hrial dei ti bantuk hoi na zong cu. Duhnung lo taktakmi nunzia hei si hnga. Mah cu nen piatana hi hrial phun a sinak ah va si te ko seh ti ti phun. Kawl pawl nih independent kan hmuh ni in nihin ni tiang kum 70 chung si cang i ṭainda piatana an hrial peng. An yin sain duh lo. An hrial peng tikah kan rampi a rawk dih. Vawleicung sifak bik ram an i chuah. Ka ka chim ahcun chun nitlak chim ding khin um. Piatana hrial hi kan damnak si lo. Kan zaw chinchinnak kan fah chinchinnak si. Mah caah cun in kei ka ruahmi cu atu tan ah hin cun in tu i a va lang hi a zici ko tiah ka ruah. E awlan a zici ko hmanhsehlaw rak kan hruai hna seh ti cu si lo. Party pakhat khat he ṭuanṭi in in awlan a langh ve hau. Cu ti lo ah khan cun in timi kha si. Mah belte cu pakhat phanmi um cu a ṭi nging lai lo. Issue pakhat a chuah tik paoh ah mah le mah buai tikah piatana kha bawlbawl an i pop lai. Nangmah ruangah nangmah ruangah na ti lai i timi kha phan cu um. Lungsau tein kha ka can phi sin hau an zin sai hau. Cu bantuk ah bia le hla tam lai ah an bia tam lai an holh tam lai anmah tuan va tuan hna seh ti hoi hna ka phi si lo. Kan zual chinchin lai. Mah caah cun in kei ka ruahmi cu Ngunpawng in an van ti ta zong hi kan ram damnak caah hin cun in lam pakhat a si ve ko lo maw ti kha ka ruah ning a si. Cu belte cu vei Tainta pawl zong nih siseh, NLD pawl zong nih siseh, bungyantu, bungyantu si ana sin sidit kum 50 leng kan tuar cang hi zeitin mi kan phi sin lai timi a phi tuah ta lo in in ngunpawng si sawh hna hlah seh. Ṭihnung tuk. Cun cozah zong kha dir sasaw hna hlah seh kan bungyan tu kha michi mipiat mittheh lo in zoh peng hmuh peng hau. Mah tu cun kan kalpi lawng ah hin in ngin chian yi atu i kan kan neng i federal le kan timi zong khi kan kal tikah bialam bia la lam zong hi a tlamtling deuh lai a puitling deuh men lai ti khi kei zong ka hei hmuh ning si. Ka lawm ngai. Siseh kan lawm. Cuti si ahcun hi party fonh timi te ah hin tlawmpal te fiang deuh in kan van hmuh khawh nakhnga ding caah party fonhmi hi cu nilan pakhat deuh menmen a si i a ṭingingmi ram hruainak ding caah cun coalition system hi cu tlawmpal te a har cu a har deuh ko timi te khi sullam a si maw? A si si coalition ti ah khan cun anmah le party policy cio kha cozah ah khan nunter an duh cio. Kha kan lungsau te i hni nai hau. Kawl holh van i hlan pa sile hni nai nai bak hau. Ka an huam lem lo si ahcun in ai ti kaltak ka si kha kaltak tikah piatana kha hrial ka si cu. Mah hni nai ka hrial si cu. Hni nai hrial kha kan zawt deuhdeuh nak kan zual deuhdeuh nak si ti lei tu khan in hmuh usulaw kha kan duh zong duh lo kan in hek hau ti lei tu kha kan lungthin a chia usula ti khi kan Okay, siseh. Cuti si ahcun biahalnak nangmah kan van hal law ko lai i 2015 thimnak ah tlangcungmi chungin khan a rak tlingmi hna party zong kha an um i 2015 lio zongah khan kanmah Chin State zong an CNLD nih khan tling ding in khan kan rak zuam ve sinain kannih Chin State cu kan sung. A dang party kha a awngmi an um. Kha a awngmi party hna nih khan zeitluk in dah Chin State le Kawlrampi caah thlennak rian an ṭuan khawh timi te kha kha te kha a luan ciami experience le an tonmi history te kha zeitluk dah an lo hma a rak si timi te kha mah te kha vang kan chim tuah law. Se se ka lawm ka lawm. Maka te hi tlangcungmi vialte nih kum nga chung kan van i zoh ṭhan ding kan thlalang ṭha ngai si tiah ka ruah. I a tei bikmi cu Zakhain Pyine, Zakhain Amyota Party, ANP hi an si. Parliament democracy phung in cun van ti usalaw Zakhain Parliament Pyine Parliament nih cozah dirh khawh ding dengmang tiang khi vei an ngei, MP an ngah, teinak khan co. Hmanhsehlaw na thong si phoihsi bung a che khan upadi lengmang cu ning kal a si tikah NLD nih mi tlawmte MP an si ko lai cozah an dirh. An lungtling lo ngai. Mipi cozah kan ti ṭung, mipi thim poi kan nih hi, mipi ka hin poi kan um hi. An ti democracy ya in mipi ka hin um, pitu a tan ti cu si le, hluttaw a tan, pitu a tan ti cu si. Mipi lei aw ti cu si ahcun mipi ai aw mi party pi kan thu ko hi ta. Ei ca dah cozah le uci chuk ti kan tlaih lo ti kha si ve. Cun NLD nih aa ruah ve mi cu terte ka chim bantuk khan hin bahu i cozah a simi nih tainlepi ne ki ba keimah ka agent keimah ka kuzale na khan cozah an va dir lai timi khi an chim duh emaw chim duh lo emaw an lungthin khi khi um rua tiah ka ruah. Mah cu phoisi bung che khan upadi rere nih thong hnih le pariat ni hin in Ma cu hrawnghrang cu hei duhpi rua hna tiah ka ruah. Mah kha pi kan i tlaih tikah cun in an ti kho ti lo. An ti khawh ti lo tikah Zakhaing party karlak le NLD bahu cozah karlak ah tampi i hmuhthiam lonak chuak. Hmuhthiam lonak a chuah tikah donghnak ah cun in Zakhaing kan unau party pawl zong cu aho dah bung tu si ti zong khan ruat kho ti lo. Takhan in phundang phundang pi kha va phan chin lengmang. I an vei hi an ngai pawl i a mingun hi a tual hi kan zoh si ahcun in Zakhain Parliament ah hin in an duh lo an duh lo mi bia NLD nih an van chuahpi paoh ah khan cun in ai Parliament an ṭhut lio pi ah khan in tlung an si an ti le an thil an i lak an cau an khen an i lak an tlung huar ko. Takhan in an um lamang khan an hmuh cio lai le ka zumh. Cucu nan tuah hna. E Lai holh in cun an nuar hnawh hna kan hei ti lai cun hei nuar. Zeipi pa khi an tuah kho lo ma kha kha khan an rak um. Sian zong kha kha ti ṭhiamṭhiam khan an rak um i atu na thong si phoi si bung a che kha upadi ti lamang hi a hau tikah hin ri ah hi upadi hi rem a si lo tikah kha hrawnghrang khan in kan si peng ri do kan si tu hi. I tutan zong ah hin in kha upadi aa rem lo zia cu den kha hrawnghrang khan in kan phan rih ko lai ti te khi keimah ka hei hmuh ning cu a si. Cun in cozah lei ah an i tel khawh lo hmanh ah kha Tainta party kha cu zei an tuah khawhmi um ṭung lo. Ti zong khi khatalei bahalnak um. A pahnihnak ah mah khalei pang kha tlawmpal te van fianter ka duh. A zei an tuah khawh lo ti i um khi cu a si hoi lo tiah khin in ka lung a um. An va tei zong tei lo zong ah ni cu ve hrim hau, parliament chung an i tel ve hrim hau. Ni a tlawm bik atu i cozah nak ruling anaya cozah pawl hi mipi aiawh in Kawl holh van i hlan pa ani ka song ci pe re ka ti lai cu. Kawlram cozah i la pe la yu e ke ana luai tong sai kan timi khi lenglei mipi in cun chim ding hi kan ngei to. Sanain a chung a van i tel vi nih cun in hi a hi cu nan chim sawmi si hi nan chim mi cu dik ti khi ani ka de song ci tu party ka ti la phuai khi vei cozah chung ah khan an i tel ve hrim a hau. Cun in Dainda mipi vialte i nichiar kan herhmi a phunphun kha an thohpia ve lai a herh le mipi khan sawm hna lai sanda zong an pia hnawh hna lai. Cozah upadi ah khan upadi upadi pi uphui zong khan an i tel kho ve hnga. I kha bantuk tete cu cozah ma cu zong khi an thei ve i zeitindah kal ning a dik ma dik lo thianghlim tein um um lo ti bantuk zong khan tampi tuah ding kha a um. A kho cun next election ca zong ah khan timhtuahnak tampi an nei kho. I maka zawn ah hin kan ram umtu ning ah hin ruling si zong hi kan thiam tuk rih lo Kawlram hei kan nai ngei i umtu ning le kan kal ning hi mipi kan umtu le na ngei party pawl an kan hruai ning hi zoh tikah ruling a simi nih ana kan ei ai pati du bo i tuah kan hmang deuh hlah maw ti hi ruah ding a tam ngaingai. Cun in a taikhan party pawl zong nih hin in mipi aiawh in a taikhan hmual nei ngai in a taikhan in kan dir lai. Mipi ca a herh ning in kan au kan hna lai, mipi ca a herh ning in kan chim kan relpi hna lai ti kha a herh le sanda zong kan piahpi hna lai ti mipi aiawh in in a taikhan tuah kha a taikhan party dir kha kan thiam lo ngai. Mi hi hi fakpi kan cawn hau ti hna khi ka lung a um. Atu thong ni le kum hra hlei nga cozah lio ah Chiang party an cozah a taikhan party pawl an cawlcangh ning zoh tikah aya lo to. Atu NLD an cozah a taikhan party pawl an cawlcangh ning zoh tikah MP cun sa ko thla di la kha an tho lan tlung huar ko rua ti khin ruah awk um. I la kha thong so ka lo mipi i ne sin lu a chet kha he an kawl an hlat ve an chim an rel ve ding ka si. Cucu a taikhan party si zong hi biatak te kan cawn a hau. Hitin cun mipi zeitik hmanh kan hlip hlau hna lai lo. Cozah a tlaimi nih hin mipi zeitik hmanh ah an kan zawmhtaih lai, an kan nek lai. Hi cozah ka sa ko cang hi ti du paoh in an kan lal hnawh lai. I cu te te cu kei Tainta party cungah ka hmuh ning a si ka lawm ngai. Se ka lawm. Hika zawn ah hin Reverend Zam Mang zong kha na hmuh ning te van hal kan duh ve. A luan ciami tlangcung party hna nih teinak a hmumi hna sinin zei bantuk experience zohchun awk dah nihin ni ah hin kan i lak awk a si i zei bantuk thil hna dah an rak tuah khawh timi te kha na hmuh ning van chim ding ah kan van sawm. Ciankhain hi party nih i cozah an ser lio hmanh ah khan tahchunhnak ah Hakha in Pu Ngun Mawng hna cu deputy minister an sawm ve cu mu. Aa dawh ngai te cu. 2008 2008 constitution nih cati cun a ti timi kha a um nain a ti ti cun tuah hlah u tiah tinak a um theng lomi zawn. Tahchunhnak ah ANP kha NLD nih an tuah to hna bantuk khan Ciankhaji party nih tuah to hna sehlaw oh annih cu an zia te pei a si cu tiah an ti hnga. Asinain NLD cu Jesuh Khrih mikhamtu a ṭum lai hngah bakin kan rak hngahmi a biapi te tlangcung mi nih a tiamtuar deuhmi cu Kawl he tahchun ahcun tlangcung mi kan si ko cu. Mikhamtu kan hngahmi a vung phan ciammam i kan rak hngah hnawh chanmi mikhamtu si ti lo i Ciankhaji party an thil tuah kel bakin thil a kalpi tikah khan zeidah cu according to the big book 2008 constitution cauk kha zeikatin dah bypass te kan tuah khawh lai tinak i zuam lei loin anmah kut cung i nawlngeihnak um ah hin cun Taitita hi oh NLD hmanh nih maw hitin an kan tuah tiah an ti lo awk bak a ṭha lo kan ti cio hnga cu ka khan. Cucaah cun nawlngeihnak an pek hna lo tikah a zei cu dah an va tuah khawh hnga mang. Asinain ANP nih i tam ngaite Zakhain ram nih thutnak an rak laknak i a theipar cu Zakhain mipi an i fiang i a hlan ah barawh zat te a rak si tawnmi AA kha 2015 hnu ah an hin ahcun Kawlram ah a min a thang bik hriamtlai an tuah ko. A cu cu kei cu Zakhain bak an i funter tuk hna ti ka ruat. AA nih i a dirpi mi khi hluatdaw i an hluatdaw kusale pawl an biachim khi khi kan ka ngai ve tawn i AA nih an dirpi mi le Zakhain hluatdaw kusale pawl nih hluatdaw flow ah an dirpi mi khi an aw bak a khat ka uar taktak na. Ma cu ahcun hika hin kanmah kan sinah nihin ah aa tel ve mi CNF Pu Khua Uk Mathe neutral le kan nih cu national politics kan khel i ti kha Sian zong an tinhmi aa khat mi cu an voice aa khat ko. Mun zong cu cu si ko, Karen mi zong si ko, Zakhai zong si ko. A zei ah dah nan kan dirpi lai? CNF hrim hi. Kuai pakhat ah khat lei hmai le khat lei hmai lawng si ko cu. Kuai pakhat ko nan si cu. An hin na hin CNLD hi CNF he an policy aa kha ngai ko hi ta tiah ruat hlah ning law. Thi ka ngap lai lo. CNF dai thi ka ngap cha to ko. CNLD cha ni kan thi ka ngap ve nak si cu. Cucaah cun a tang in hriamtlai nih an an ti khawh tawk ti hna seh law hriamtlaih lo in cabuai cung hluatdaw cungah cozah lei in khat te kan voice a von i fonh lai hi ka ka ngaih tuk cu. Ma cu caah cun ma cu caah cun zakhai kong kha teinak an rak hmuhnak an pek hna lo an ti. A kam khat lei lawng kan zoh ding bak si lo. Ram hruainak an pek hna lomi nih zakhai mipi chungah tam tuk thlawhnak a chuahpi. An thinlung hrimhrim a fun bak in aa fun cu. A cu a cu pei Laimi nih kan herh ve cu. A tha tiang lawng ka si ko seh lo. Okay, siseh, khaka biahalnak ah khan cun nanmah pahnih chimmi kha van si ko seh law. A karlak te ah pakhat van tenh ṭhan ta ka van duhmi te a um. Mah cucu atu i Hakha i kan buai ngaimi innhmun kong he pehtlai in customary law timi cu a um i Hakha innhmun kong ah NLD lei nih cun ningcang tein ning le cang tein inn kan hrawhmi a si ti kha a si. Sihmanhsehlaw kanmah Chin mipi hna le CNLD lei zong nih khan an chimmi kan zoh tikah mah hihi ning le cang in thil tuahmi a si lo ti kha a si. Cucaah cun hi dirhmun ah hin zoh tikah hin pupa ram timi cu a um ko natein pupa ram a neimi kha an hrawhpiakmi hna maw a si, pupa ram a nei lomi te kha dah an hrawhpiakmi hna a si. Hi thil an tuahmi kong ah han a dik maw dik lo timi te kha Reverend Zam Mang le Dr. Ro Ding ah kha hi kong te ah hin nan hmuh ning van hal kan van duh hna i Reverend Zam Mang nih khan van ka let hmasat law ka duh ko. Atu cu Kawl nih Laimi nih i nunphung kan ngeihmi kan phung kan hlam vialte thong ka zakua 48 in an ni tiang upatnak an kan pek piak lo ruangah a tampi Laimi nunphung dawh le kan rak i hruai tawn ning thil kan rak tuah tawn ning vialte hi atu hi von char ding hmanh kan i harh ngai cang. Cucaah cun makha zawn ah khan customary law in law enforce va tuahnak hi a um lo tluk khi si cang. NLD cozah ka mawhchiat hna nak te tu van chim ning la ka duh. Si. Minung tam tuk nih inn an sak hnu i kha thil an tuah kha. Inn khat nih an sak zeiruang dah an rak hmuh lo. A kha lio khan ah hi hi te hlau te hlau. A kha u nau le na te hlau te hlau hi hi tawn awk tha lo hi. Tazacuai nan tong lai. An sak ahcun action va lak ding si. Asinain minung tampi an sak hnu an van tuah tikah khan Lai mui bak a biapi tein Halkha mui bak an chiatter tuk. Zeiruang ah dah mak minung mak kha vialte inn mak vialte kha an rak sak sak manh hna. Cucaah cun on time i amah le a caan lio te hrawng i rak tawlrel khawh hnga ding an rak tawlrel lomi kha Makha kha an tuahmi kha tuah awk a si ko nain a tlai tuk an tuah. Bulldozer hrawng hman a hauh hlan hrawng te rak ti sin khawhmi thil si. Cucaah cun CNLD a kai ahcun a kha hrawng zong te kha aa rem dih lai. Kan lai kan lai nunphung hrimhrim kan lai customary law hrimhrim zong hi introduce kan tuah ṭhan kho awk ummi cu a tuah tuah lo ah Chin government zong cu a zei kan tuahter hna hnga mang. A tam a tam tuk a tam tuk kha zawn ah khan chim ding ka ngei lo. Okay, okay, siseh. Uh, hika zawn ah hin uh, Dr. Roding uh, na hmuh ning te kan van sawm ve. Hakha buainak kha uh, a te sek in ka rak thei lo i a tampi cu chim ding ka ngei lo. Asinain Kawlram uh, Burma ram upari hi Ne Win nih aana ting hnu ah khin customary law zong khi customary law bangin hman khawh a si ti lo. A cheukhat cu a cohlang ko. Cun 74 a chi khan upari ah le phei cun mi ya alung phupua paing mi ti kha um ti lo. Mi ya alung kha naingan ro paing phit di ti kha si. 74 a chi khan upari ah. Kha kha 2008 a chi khan upari ah khan khami remnak kha Ṭihṭih linlin i piah ṭhanmi a um lo. A thawng shit a che khan upari ah. Cucaah cun tu khi kan buai pengnak a si. Cucaah himi hi cu acozah nih ṭha tein zoh sehlaw miya paingsaing hu upari te hna, pupua paingsaing hu upari te hna, cun customary law, miuyu miuyu di miyu phala thungdan sin la upari te hna kha ṭha tein an ser hnu ah a ṭha leh lai, a ṭha ko lai ti hi khami tiang lawng kha comment ka pek lai. Cun Hakha piatana kha cu khat lei ah cun corruption zong tampi a um si kha mu. Khimi mi a chah thai ah khan acozah lei zong chambaunak um khat lei ah tlawmpal te corruption kan ti lai cu a tu chuk cun mah kha um caah kha kha tluk buainak a rak um sin ka thei ka lawm. Okay, siseh uh, kan i lawm kan i lawm. Cuti si ahcun uh, uh, biahalnak a donghnak lei uh, a pahnihnak ah van hal ṭhan kan duhmi hna cu atu ah hin uh, CNLD le NLD tu hi uh, ai belen deuh in keimah zong nih ka hmuh caah khan Mah pahnih kong tu hi kan hal ko hna lai i USDP cu tutan ah hin cun kan chiah rih ko lai i hmailei a caan um si ahcun kan chim ṭhan te lai. I tutan 2020 thimnak ah hin cun CNLD lei dirhmun zong a ṭha ngaingai in ka hmuh. Cucaah cun nanmah kan pale hna zong nih teh atu 2000 thimnak ah hin CNLD le NLD ah hin zeitindah an dirhmun an cuai a rih a zan kha nan hmuh ning a si. Aho nih dah 2020 ah cun a tei hrimhrim lai tiah nan zumh? Cun an tei a si ahcun a teitu nih hin 2020-25 ah hin Chin State ca siseh Kawlram thlen Kawlram thlennak le phunghrampi zohnak zong ah siseh herh ning paoh in aho nih hin dah a ṭuan khawh deuh lai tiah nan hmuh timi te kha van hal kan van duh hna i Pu Pu Khuk Lian nih hong kan let hmasat ding in kan van sawm. Ka lawm ka lawm. Atutan thimnak hi cu Kawlram mipi zong nih thong hnih le kum hra voi khat, thong hnih le kum 15 voi hnihnak, atu voi thumnak van si tikah ceih ve le chim ve khi kan thiam ngai cang hna tu hi ram chungah. An chimmi te te zong hi ngaih nuam ngai. Khuate lei zong hi tuchan cu telephone le media cu ṭha kaw biatak tein chim kho cio i vei kan politics zong vei a hlosia ngai minung hi kan i an kan hliphlau ter ngai. I hi party pahnih hi kanmah le tlangcungmi ram cio ah hin cun in Dainda Deda Khan party hi atu hi a ṭhawng ngai cio. An aw-an a ṭha ngai cio. Kum thong hnih le kum hra thimnak ah 15 thimnak ah tuicung tete hi van neih si cang caah i kan bia thing pakhat ah kha kong kan van luh hlan ah van luh ta lengmang ka duhmi cu tunai zong ka telh lengmang cang bantuk khan in atu hi kanmah zong hi Inchian in suai puai kan tuah lio pi si a phi chuak rih lo. Ṭhat lei ma kan chuahpi te lai maw? Ai, zei hlei si hlah ti maw ram lei ramtang ah ma kan kir te lai ti hi chim khawh a si lo. Sinain ruahchannak lianpi kan nei. Cu ti si tikah hin in keimah ka lung ah ummi cu nginchia hi kan ram daihnak le remnak lei hi tuah ta lo ah hin cun in tu i siana sin sinit kan van ti lengmang mi kha a um peng lai. Mah kha kan i hliphuak kho lai lo. Kan ram mipi nih duh zong duh lo zong mah kha kan tuar peng lai. Mah cu tutan thimnak ah hin nginchai atu i an kalpi lengmang mi hi biatak tein in a kalpi khomi ti lei kap khin in zoh usalaw khi khi kan ti rualrual khin in si-ana sin sini zong kha pi sin pi ta cang chih lai. Mah kha lei kha kan nainganzi kha a um awk si tiah ka ruah. Cun in Kawlram mi phoisi pung aya Kawlram kan i ṭhihruai ning ah time pasarih pine pasarih cu sakaw. Time pasarih hi lu uyi in an tam deuh tuk tikah maka na ngei i tiluan ah hin in Kawlram cu za ah 75 hi a luang ko. Ka ka al khawh salam. Natunin hi ka time pasarih i thil umtu ning le mipi aw an kan zoh tikah atu tiang ah hin cunin vei pawl na ngai i panchia seipia tuah tu mu pawl i an tungtan ning zong kan zoh tikah NLD nih tei rih dawh sa ko ti lengmang hi kan theih tam ko. NLD nih tei dawh si ko ee time pasarih ah hin cun ee ti hi kan theih tam ko. Cun NLD nih a tei si ahcun i Naypyidaw i acozah ding kha mah kha van si colh hoi. Mah khan van si colh hoi tikah khan in thong si phoi si bong che khan upadi van i tlai ṭhan hoi si ah khan cun in Tainlapi ne kha takhan in anmah i ah i vei tiluan ah khan in a van kal dawh khi a si. Mah khakha phanh ṭhan dawh kan si. Mah cucu kap khat lei bia. Kap khat lei bia in van chim usih law pine pasarih hi. Kanmah le Amyotha party taktak nih parliament chungah party aiawh in kan chim ve lo tikah Kawl naingai tama pawl nih naingai vei pawl nih hruaitu pawl nih ṭainta awn thei lo. Ṭainta zeidah kan piahtana taktak ti an thei lo. Tuna ka chim lengmang bantukin in independent hnu in ni ni tiang kum 70 chung Kawl cozah dotdot vialte Kawl naingai tama le Kawl khongsong vialte nih tlangcung mi piahtana an phisin duh lo, an hrial peng. An hrial peng tikah Kawlram pumpi a rawk dih cikcek. Mah cu an hrial mi zong cu hrial kho lo na au hnawh hau, chim hnawh hau. Mah cu cun in keimah ka ruah ning ah cun in tain le pine ah hin cun in tain pine pasarih ah hin cun amah le pine cio ah hin cun in mah le tlangcung mi cio party nih hin in teinak an hmu hi Kawl holh van i hlan usila tabawa cia ko khatlei khatlei ah biatlam a tling deuh bik lai, kan i theithiam deuh bik lai ti khi kei zong ka hmuh ning si ve. Tain le pi le pasarih ah hin. Sanain in bahu belte ah hin cun in NLD hi time pasarih a ṭhawn ko lai caah hin a ṭhawng lai tiah zumh cio si tikah hin in NLD he hin va fonh selaw NLD hi siana si sini tai phiazi ah hin in a aw fiang ngai. Phuisi chikang pudi zong cu rem cu a duh bak. Hmanhsehlaw voikhat rem ah zapi te rem ding in a van i thawh tikah a nga lo Kawlram dirhmun ah nga lo. Amah step by step te khan kal hau. Atu tan na phuisi pung chikan upade rem ding in a van chuah tikah eh cauk khat pi van lupi tikah khi mi lung a mit khatalei pawl na khan in an lau. Khatalei pawl an lau tikah khan a salo le salo le an kan kalpi hoi. Ma zeng kha te pawl zong kha kalpi lo ding khen in ngin chia i ke pi du ngin chia i a sung tat pi du ngin chia i vei khawhnak ah chuah khawhnak ding caah ramdaihnak tuah khawhnak ding caah hin in ma kha lei kha kan hruai hna selaw bahu ah hin cun in NLD he aa kop khomi siseh Na bia CNLD lei in in kan pu No Thang Kap zong khan a chimmi pakhat te ka theih i ka duh ngai cu. Ana sin sini tat phiat nak ca cun in Tainta party zong he kan tlin zong a bahu ah cun NLD he va fonh ding si e ti cu. Ei ca tiah bung yan tu timi taihnak ca va fonh ta ding si te. Zanan NLD he na he va fonh lo i Siana sin sini party a thau khan mi hna adang party hoi na i Tainta party na ava fonh sia khan cun in tinung ngai hoi lai. Ṭihnung ngai hoi lai. Mah kha ruah ngaingai hau. Mah cun cun in tlangcung party hi hi time pasarih i Kawl lak i party phunphun um ve hna kaw mizei party dah an komh ti hi Tainta mipi zong nih kan zoh ngai le kan ngiat ngai hau tiah ka ruah. E si ana sin sini tai phiat nak ding ca le tainta ngin chai ti sau nak ding ca le phuisi pun chikai upadi rem nak lei ca a biatak mi lei a tan peng kha mah kha kha vei tha tein kan ngiat hau tiah ka ruah. Cu hoi na ngiat lem lo in unci kan i pek lai hei ti luklak du tiah tamara kan i pek lai kanmah sinah ra ve ti hei ve tel ve saso i zei nawl ngei tu lo i tamara thutdan va thut ve unci thutdan va thut ve saso hoi hna zong ka cu a poi taktak lai. E thong ni le kum hra le hlei nga karlak ah cheu party pawl kha an sawm hna. Chin party pawl sia, adang Taingta party pawl sia. An party i a principal mula zati chet kha an dirhmun hmasa kha an philh hlah maw ti awk in um. Cozah lak ah khan an i nuam i nawl ngeih cu nuam cu. An party i mula an party i khi vei an policy, an standpoint, an dirhmun khi an aupi khi kan hmu ti lo. Cozah sinak ah kan an i nuam khim le kum nga dih ko. I cu bantuk hawi hna kha Tainta party lei nih kan si sual lo ding kha a zici i mipi zong nih cu bantuk lei ah phanpi sual lai ma phanpi sual lai lo ti zong kha ralrin tein in me kan pek hna hau. Cun in ka hin in ka zoh duhmi cu kei ka, ka upama pek ka duhmi cu party in in Tainta dirhmun ah hin cun in party in kan zohnak chain in a mipum in kan zoh zong ah hin ṭha deuh maw ti hna hi ka lung um ngai. Ei ca tiah party in kan zoh ahcun in thil a cang sualmi cu party cu zeipi kan i ben la zei na ngai zong thei lem lomi khuate lei khua boi bantuk in lamcawnak le phunphio zi luhmu phunphio zi kong lawng chim i zei na ngai ca zong ah ka khan man rak chim bal lomi khan ha pawl zong kha na ngai zong zei rak sai lomi na ngai zong zei hmanh a rak lehla sai lomi lam kan tuah lai ti dong kan tuah lai hei ti sianginn sizung ngai hei ti luklak pawl Kha pawl kha ralrin ngai hau. A cheu pawl cu kei cu ka hei chim pa ko cu. Nai ngai yi a cawng pia ku cu si pua sia kawl holh van i hlam pau selaw. Nai ngai yi thutdan ah mipi ca mipi ca hei ti mah pumpak hlawknak kawl mi an si ma ti zong kha mah mit zong khan kan zoh ngai ngai hna hau. Kan zoh ngai ngai hna hau. Cuti lo ah khan cun in mipi kan tuar temnak kha an hmu lo. Hlat ding zong an seu min sa lo. Zeidah mipi nih zingchiar zanchiar an tuar temmi si, zeidah an ngaihchiat bak, zeidah an i lawmhnak ti zong kha thei an huam lo, ngei zong an huam lo. Kha bantuk hawi hna kha party in ani party cu nin a tling ko lai ti hei pek sasawi kha bantuk minung zong kha MP si ter. MP zei ka khat man parliament ah biachim khawh mak zong ngeih ṭung lo. Biachim ding in zong timhtuahnak pakhat man ngeih lo. Mipi lei awl an zei dah si ti zong ngeih huam le hlat huamnak pakhat man ngeih lo. A phung mai nih parliament va tel sasawh, hoi kal tikah hei kal hei tlun sasawh. Kan tam ngai tu hi. Cu bantuk dirhmun kan phanh ṭhan lonak ding caah khan in a minung hi kan zoh ngai hau rua ti zong khi ka lung ah a van um ngai. A party a party ti khan cun in a salai lo ti khi ka lung um ngai. E pakhat ka phan deuh bik hoimi cu kha party i a van tling sawsawhmi hna pawl na ngai zong zei a sei sa lem lomi zei dah federal si zei dah democracy zei zei dah lotama khunji zei dah mutimi khunji zei dah khale tunge khunji mi khin ne khale khunji ti bantuk zong a sei sa lem lomi kha pawl kan van thimnak kha pawl minung na khan in a dang cu ka ti lai lo zai kan chiahmi myo nih sin aya si man kan tei hna lo khana pawl na kan lek chian rak pek cang hna kha NPP a si ko na khan in myo ne sin pinya ji mu pa ne maw sai piu myo me i myo ne mu pa ni maw khayai mu cu ka chim rih lai lo pi ne mu cu ka chim rih lai lo a cu myo ne mu man rak lek chian rak pek hna cu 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 to kan MP a si min tam tuk cu Cu ahcun in cucaah cun in khakha kan i ralrin ngaingai hau. Mipi ca zeihmanh an chuahpi lai lo. Amah pumpak tu kha atu nai pi ne hmun ma zeimaw zeimaw a zala kan hei sen pak le a li khomi zong ka si kho hoi. Cun in kha zei zong ka ruah hau. Cun in kha cozah miu ne mu khayai mu pi ne mu an tei bak hau. An tei bak hau. Anmah nih an hruai khawh hau. Thil dik lo an tuah ti zong ah ngam tak in an sawh ngam hna hau. Eh zeicahtiah hi rank na pek hna eh rian an khanh hna tikah a ningcang lo in si si chi maw piata da ruan maw a nge a vei maw pingia yin hei chi mu sala mula ran pia sia sia ma maw le ran pia sia sia ma maw rian an pek tik zong ah mi lung ah a tling lo ngai. Kha pawl zong kha kan MP pawl na khan in duhtawk in in pi ne hmu si ah khayai hmu si ah duhtawk in an tei hna ding si. Hitin tuah tin tuah hlah hi kong cu ka theih ve ko. TikTok kong zong ka thei ding, pinyayi kong zong thei ding, chiamayi kong zong thei ve ding. Nangayi table i nangayi cabuai cungah ṭhu ve cangmi upa pakhat na cu ding. Zei bantuk thana kong a chim zong a duh paoh in chim khawh ding. Kan pu hung ngai ka thei to. Bu cho hung ngai. A tei tuk hna. A tei tuk ah mipi kan hlawk, mipi kan miat. Sana a party belte cu ciang kha hi si tikah khan in a pu le nih order van pek tikah khan in kan i lawm lomi cu um ve hoi. Amah nih kan duh paoh in party kha list lo kan pu hung ngai duar um ngai. A dang cu ka ti lai lo. Thana saya a CK a timi Kawlram lei a rak rami bawi pawl a tei tuk ning hna hi zoh ah hin in uar um tuk. Okay. Se. Chim ka duh ka lawm ngai. Se okay kan lawm. Atu se kan biaruahnak nai ngai i political game chungah kan van lut deuh deuh i kan saduhthahmi chungah kan van lut deuh deuh i ṭha chin lengmang. A tawifiannak ten van hal chap kan duhmi cu kan Kawlram bungyantu a simi kha ṭachet kho hna chet piat in ram Chin state hruaitu he peace lei he zong a kalpi kho pah colhmi CN, CNLD bantuk nih Chin party Chin miphun caah dirmi nih hin kan ṭuan ah hin tachet kho hna chet piat a si lai timi kha na chim fian duh cemmi cu a si ko lo maw? Amah kha cia kha zong an i tuai hau ti kha ka duh. Zeicahtiah tlangcung party pawl hi parliament ah khan in kan tlawm tuk atu phaisipung chekang upadi yan cun in ralkap cozah bia a tei kho ning kan inn a um lo hrimhrim vei ah khan in atu i phaisipung na thong si lengmang cu Kawl ralkap nih na tlaih tikah kan cawl kho bak lo. Mah cu NLD le atu i democracy phet ta ka ti lai cu. Siana sin sin a duh lomi paoh kha kan ṭan rual hrimhrim hau ti kha ka hmuh ning cu si. Okay, kan alawm kan alawm. Hi kong he pehtlai in Reverend Zam Mang zong nih na hmuh ning dan atu lio CNLD le NLD an dirhmun hmailei ah hodah rian ṭuan kho deuh lai timi te kha. Okay. Ka lawm ka lawm. Vei ka biathawknak ah kan pi Daw Aung San Suu Kyi cungah lunglawmhnak van chim tak ve ka duh. Ṭha ṭha. Atu kum nga an hruaimi chungah hin promise a rak kan tuahmi a tlinhmi ka hmu lo nan ruah lo tiah COVID promise a rak tuah lomi COVID kong ah hin rian a tei ngaingai. Oh. A cu zawn ah cun vei ka lawmh tuk. US president nakin rian a tei deuh te. Tahchun awk um lo. Tahchun awk um lo. Zo law opposition party an si an dirhmun an dir lio ah khan SNLD an hruaitu sa khun thu sin ah thlakhat bai khat paoh cu a leng cu. A dangdang zong tlangcung mi pawl vialte kha atu Pu Ngai Sak zong nih interview an tuahnak a chim ko kha. Voi li le voi nga te rak kan leng an ti i Bahan Sui Kung Dang i an headquarters tiang zong ah len kan sawm lengmang i bia kan ruah lengmang ti ko cu mu. Asinain len salai khan tluk nawn in 2015 i teinak an van hmuh tikah tlangcung mi cu a philh ko hna i an ngaih a chia dih ko. Agenda a ngeihmi pawl zong ah hin 21st century Panglong conference hai ti hrawng kha atu i Bu Ko Lian ti bantuk kha a kenkip ah khan aa velpi. Pawl holh van i han ko ahcun zo lung pakhat pawl lo. Apa apa bak nih min a rak kan thutpi mi sa cho. Pathian nih ngandamnak pe seh law chan sau ko seh. Vanchiat tong usih law tu hnu kum thum kum li kan thi tak seh law. Kan ni ruahchan mi vialte kha thlitu chungah a choi dih ṭhan khomi si tu. Cucaah cun cucaah cun nihin ah hin ralkap hi Pu Khok le nih Bungyan tu tiah ti lengmang ko nain Bungyan tu tu nge chin ah khen hi aa zuam lengmang ve ko te ka ruat. Okay. Zeicahtiah cun ICJ tiang ah amah kal zau bak in ti a va tuah ko hna cu mu. Akha akha nih khan Kawlram mipi a kawl a kawl pawl lung cu a lawmhter bak cu. Kawl ti na kal ve cang cu i a ralkap e ti lo in. Asinain tlangcung nih cun Kawl ti kan kal ve hlei lo. Tlangcung miphun paohpaoh nih a ka kha an ngaihchiatnak an langhter dih. Aung San Suu Kyi mah kha a kalnak kong he pehtlai in a langhter lomi cu Laimi lawng kan si. Makha tluk khan kan tuanbia hi ralkap lei he tiah a va komh hna a ṭha. Zincia si zi timi kha rak ti lengmang mi kha a kong the phaw cu a timh lengmang ko. Ralkap Min Aung Hlaing he zong a dangdang he zong he i dawt khawh aa zuam ko. Pakhat le pakhat i zumhnak kha ser khawh aa zuam. Makha cu aho an kai paoh ah kan i zuam a hau ti ka ruat. Coalition ka government in va kai zong ah a ka khat kan i zuam a hau ti ka ruat. Cun a biapi te tlangcung mi neglect an kan tuah, ignore an kan tuah, an kan theih ti lo a si ahcun Kawlram cu zeitik hmanh a ṭha lai lo. Makha caah khan makha caah khan philhmi miphun kan si ve hnga lo nak ding caah voice hrimhrim cu kan ngeih ve bak a hau. Atutan nih atutan nih CNLD a kai lo ahcun kan fale nih hin khoika tiang khi dah Chin boundary hi a rak si. Makui dai le Lai boundary khoi a rak si ti hmanh kan fale nan thei ti te lai lo. Si si. Sagaing Division le Chin State boundary ang ka si ti an thei te lai lo a caan tam tuk kal cun. Tham khat chungah agenda pakhat taktak hmanh awng min lomi nih tham hnihnak anmah party pakhat pi lawng nih hin hon tlai hna seh la khuazei hmanh an kal hlei lai lo. A caan a thu tuk. So lo hi hrawng inn ngan ngan va sak e hlei va dawt ne lam va tuah timi cu a cu cu NGO hmanh nih tuah khomi si ko cu dah. Aho party kai paoh cozah kai paoh ah tuah khomi si. Asinain miphun dang nih an kan tuahpiak khawh hnga lomi kan caah thi cang lai hi. Mexico in Laimi Kawlram minung an rak luh lio ah thonginn chungah rong kan bawm ko tiah Mexico City in telephone an ka kawh tawn i Nesat thonginn khi ka luh lonak um lo. America umnak San Diego in Brownsville, Texas tiang khi thonginn tampi um i cun Florida lei a lutmi cheukhat hmanh Dade County lei ah khin hi ka kal hnawhmi hna an tam tuk. Nan tuanbia ṭial ka ti hna Lai ca ṭial thiam lomi an tam tuk hi. Laimi Kawl in von ṭial lu ka ti le an ṭial kho ha lo. Olok chong dok an si cu. Atu cu kan theih lo kar ah pei kan rak tlau tuk cang hi. A holh in Lai holh kan holh kan ti kanmah kan tuanbia te hmanh aa ṭial thiam ti Lai holh aa ṭial thiam ti lomi. Cucaah cun Laica biatak te i a van nunter ṭhan hngami lawnglawng si lo, a ṭhawnter hngami le Mizo nih i Mizo holh in ca an ṭialmi rel a nuamh ning Mizo holh ka thiam tuk lo nain ka rel an thiam tuk hi ta ti ka theih khawh. Kannih cu Lai media tete Facebook chung i van zoh tikah tangli awng rua lo ti timi tu a tam tuk cu. An ca zoh tikah makha ca khan ca in kan thi cuahmah cang hi. Cucaah cun CACC nih aa hmaithlakmi khi tak cu Chin cozah bang lawng aa hmaithlak ding si cu. Kan kan pa le pawl nih kan Lai ca thi lai an siang lo, kan Lai nunphung thi lai an siang lo, kan Lai holh Kawl holh nih influence tuah dih i tlau lai an sian lo caah CACC an kan dirpi mi te hna khi a dirkamhtu Chin cozah si hau. Cun khan hi party nih an dirpi lo kha. NLD nih hin niang pakhat hmanh an hmaithlak mi um lo. Okay. Mizoram zong zeicahdah a ṭhawn lai lo cu Mizo cozah le ho an va kai paoh ah Mizo ram i ummi Khrihfabu pawl pei a herhnak ahcun heh tiah an dir ti lengmang cu. Laimi zong hi Khrihfa kan si. Khrihfa biaknak aa zahpi lomi cun biakinn hmun kan cawk kan ti i 50 105 le 106 an ti ma form kha a kha pawl hmanh zeitin hmanh ah ngah lomi kanmah kan vawlei cia cia Kawl nih an kan pek duh lo hei ti hrawng. Acu caah cun kan vawlei kan boundary zong reclaim kan tuah hau cang. Kan holh zong kan van suat khawh dih khom i cun ca hrimhrim zong biatak te sianginn hrimhrim ah kan pi Aung San Suu Kyi cung i ka lung a fahnak tlangcung mi hna nih sianginn ah anmah le an khua cio tlangcung an an holh an cawn khawhnak program tiah a chim zau i kum nga chungah pakhat hmanh tuah lo. Empty promise lengmang khi si cu. Cucaah cun oh hi hmur hmurka an bia dawhdawh an rak chim thiam mi pei si ko hi a taktak ah hin kan thi dih hi an rak pei tung lo oh ka tinak dawh tampi ve cu. Cucaah cun Chin party bak kan herhnak cu Chin party kan herhnak cu kan Lai sining vialte a kan theihpitu kan Lai aw-an kha Hluttaw meeting zong ah kusa bang kan piutu an hin ni tiang ah NLD kan thlahmi hna nih a voi khat tal federal democracy kong pakhat taktak nih an chim kan thei bal lo cu. An vong kal i vong vong ngut i dawn si ko cu Hluttaw chungah khan vong ngut i dawn si ko. Ma cu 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 ma kan ai can kan aw Laimi pei ai an rak kan aw lo hi NLD party tu pei ai an rak aw hi ti kha. Cucaah cun ka ngaih a chiat biknak cu Laimi a ai awh lomi aw ai awh bantukin Hluttaw hrawng i an vong ṭhut lengmang mi kha cu kei cu ka ngaihchia ko. A cei cu dan ṭuan kho lai. Makha dirhmun kha Dawte tat khai ne thon chang ya tu party tiang dep no pa dang dong tampi ye. Atu ca cun atu ca cun atu a ra lai mi ko puai hin cun ek tham tiang khong le vei khong i kan hruh ṭung lo a si ahcun CNLD pin ah hin thim ding um bak lo. Okay, kan i lawm. Atu lio dirhmun na hmuh ning te ah kan Laitlang zong siseh, social media zong an siseh, a ram thumnak zong siseh, atu lio kan dirhmun te ah NLD maw a cuai a rit deuh, CNLD dah a cuai a rit deuh, zeitindah atu lio boruak na hmuh ning te si timi te kha na hmuh ning te kha Oh, kei khat tein. CNLD tat mi ka si ta CNLD rit deuh ka hmuh men lai nan te. Asinain kan mino chung kan mino chung i ca a thiam ve i thil a thei ve a tam deuh khi ti ka ngiat hna tikah khin Yangon University ah MA tuah lio mi hei ti hrawng te hna hi cun America zong Laimi te tampi kan va phan nain khi America rat hlan hrimhrim mi pinyayi tanbu pakhat hmanh rak thei lo mi hrawng cu zeihmanh aa thleng hnga dih kan va si ti lo i zei paoh va chim ko hna seh. Fimnak zalak te a ngei ve ko mi mi pakhat khat nih indoctrinate fak tuk i rak tuah lo mi open minded te si thil a dot hlat mi mino tampi chungah Lai party a ṭhawng taktak hi. Ma cucu ma cucu Ka nun hnawhmi te si ko. 2020 zong ah teitu kan si lai. Minung fim an lungfiang tuk cang. 2025 ah kan ṭhawng chinchin lai. Cucaah cun Kachin hmaika, Shan hmaika, Karen hmaika, Rakhine hmaika, Laimi te kan si ve ko nan mah bantukin kan Laimi phun hi kan i zahpi lo rua kan dawt ve ko tiah a dir ngam hnga mi ani ni tiang cu hlawt ko um lo cu hlawt chungah maka awk um lo cu tidim kan u kan nau hna ZDC ti ma si akhan nih ka khat ka hnih ten hoi chim ve tawn mi dah ti lo ah kan nih lei aw an pakhat theih khawh cu lo ke cucaah cun cucaah cun 2020 in teinak a hmuh lai 2025 hnu khet cu kei NLD nih upat ngai ve cang te lai te ka ruat ko. Ok, se se kan lawm tha tuk tha tuk se se atu lio boruak te ha ai lak lo lio te in ka hmuh ve i 2025 lei hna khi cu he a let in chim hau lo in a cui a rit deuh te lai ti khi ka hmuh ve ning se se nan hmuh ning nang kan share ca kan lawm. Hi kong ah Dr. Roding a kan rak sawm. Si an chimmi kha ṭha ngai. နိုင်ငံရေး le ရွေးကောက်ပွဲ timi cu khatlei ahcun party policy စည်းရုံးရေး kha a herh ve i khatlei ahcun statistic reality kha kan zoh a hau. Chin pyine cu Hlutdaw amyota hlutdaw 12 a ngei. Pitu hlutdaw pakua a ngei. Tu letshi ah khin 2015 ah Tonzang le Tidim cu ZCD Zomi Congress for Democracy Pu Cin Sian Thang Party nih amyota hlutdaw pahnih, au hlutdaw pahnih, pyine hlutdaw pahnih MP paruk an ngei. Tu 2020 2020 ရွေးကောက်ပွဲ zong hi NLD le CNLD cu Khim ne pahnih ahcun an tei ka zum lo. ZCD an ṭhawng rih ngai. Cun Falam te hna, Thantlang, Hakha te hna cun tu mata ku mata an si lai ti hi ka, ka hmuh ning si, ka hmaan lo men thei. Khatlei ah cun pakhat kan Chin nainganyi ah ṭha ka ti lomi pakhat a um. Kan nih Chin nainganyi hi 1990 ရွေးကောက်ပွဲ zong ah khan a si. Party politic နိုင်ငံတော်အမျိုးသားရေး politic nakin tribal maw clan politic hi a lut tam deuh. A poi ngaingai. Kanmah Falam lei si ahcun Za Hau, Za Niat ti bantuk mu. A Hualngo ti bantuk. Hi Hakha Thantlang lam ahcun Zophei, Semthang ti bantuk khami nih khan piatana tampi a chuak i khaca khan lu hman nia hman zong kha an ngah khawh lo sin ka hmu. Kha kha thil poi ngai si. Khami kha Chin naingan ye cun tasin kan caw hau cang in ka thei. Kha kha generally in ka chim duh pakhat si. Cun 2020 ရွေးကောက်ပွဲ kan zoh ahcun NLD cu mitu Pu Khuak Lian nih a chim bantukin pima kan ti lai cu region pasarih ahcun a tai ko lai. Landslide in tai ko lai. Pima ah khin MP 300 dengmang a um. Pyine pasarih vialte ah 207 a um. Kha caah khan 333 a herhmi a si. Ṭheuet caw dingah, a form khawh dingah. Cucaah cun pyine ah khin 2015 tluk i a tei lo hmanh ah tampi NLD nih hin a tei rih ko lai. Cucaah ṭheuet cu a caw hrimhrim lai, a cu a form khawh lai ti hi ka zummi a si. Cun mipi na chin i ka si khawh tawk in ka zoh dan ah zong mah kha si. Cun CNLD kan zoh tikah cun Siyung i cun ṭha ngai. Zeiah cun amyota yi he fe ahcun nationalism cu lu swe sawng hmuh kha ṭha ngai. Asinain Nainganyi party Lumyu Achipyu party hi kan zoh tikah an party policy zong khi zoh a hau. An khawng sawng te nai kan zoh a hau. An khawng sawng pawl hi mi zumtlak an si maw? Nauhcawng kin shinmi an si maw ti kha kan zoh a hau. A pathumnak ah hami Lumyu na me khan sawsawh maw an si? Mandate Lumyu kusa piu mu an ngei maw ti zong kha kan zoh a hau. Cumi pathum ka zoh tikah CNLD khi zum ngaipi in an teinak an ngah lai ti ka zum lem lo. NLD khin Chin pyine a tampi a tei rih ko lai ti hi ka zumnak a si. Cucaah cun 2020 ahcun NLD nih cozah form ko lai. Cun dan hrampi zong hi rem a tum rih ko lai ti hi confidence ka nei ngai. A biapi bikmi le nauhsung ka chim duhmi cu mitu Pu Khua Uk Lian a chimmi kha ka chim duh vemi a si. Democracy taih puai ah khin pantaing kan phan rih lo. Langkhuh lat ah bongyan tu kan taih lio a si. Kha tikah NLD le CNLD te hna cu pupawng an pupawng hrih lo i a poi ngaingai. Pupawng ding an si. Ral bantuk i zoh ding kan si lo. NLD le ZCD te hna cu an, an pupawng 2015 ah zong kha na le hmuh an ngei. Kha bantukin um sehlaw ti hi ka saduhthah a si. Zeizong a si ah phun le ram duhdawtmi kan si dih. Democracy le federal a duhmi kan si dih. NLD zong, CNLD zong. Asinain party dangdang a si tikah an pupawng hrih lo tikah 2020 cu mepung a dangdang in an va dir ko lai. Naingan yi a si caah siyung yi cu tuah ding a si. Khami siyung yi tuah lio ah khan pakhat le pakhat huatnak phan hlah sehlaw chitci nying chang sua amah party i siyung yi kha tuah sehlaw post election ah a herh ahcun lettuai in sit ana shin sanit chuk nying yi federal yi nyingchang yi democracy yi kha tuan tuan ti seh ti kha NLD le CNLD kha ka forh duhmi a si. Ka lawm. All right. Biahalnak a donghnak pakhat te lawng a tang cang. Mah hlan ah kan pa le nan si caah mah hi cu van in hal ta ko hna ning. Hika hin Dr. Ro Ding ai in ka van thok lai i nangmah cun a hlei in kan van hal duhmi cu Chin miphun kan si. Chin miphun kan dawt, kan ram zong kan ṭanh. Atu cu na dirhmun kha NLD ah na si i fiang tein kan hngalh ko. Hmailei ah khin teh Chin party ah khin ka dir te lai tiah nai ruahchan maw timi te kha tawite van hal kan van duh. နိုင်ငံရေး cu chim khawh a si lo. Chim khawh a si lo. နိုင်ငံရေး ah ထာဝရရန်သူမရှိ ထာဝရမိတ်ဆွေမရှိ an ti. Amu. Cucaah cun tu a chin i ahcun kei NLD cu Kawlram ah mitu kan chim bantukin bongyatu sit ana shin sin a mit piuk yi khami a tuah khawh cemmi ah ka hmuh hrih caah NLD ah kan um. Kan chungkhar in kan um. Cucu a si. A hmailei ahcun a herh dan kan zoh lai i naingan yi ahcun party te cu kan thleng khawh ko. A chim khawh si lo. Ka thauh khan ko CNLD zong a dang lum party zong kha tan shin shin in me swe seh law tuan ti seh law tura tue lo matura khue lo ti kha si. Kan bongyan tu taihnak ah tura u tue lo cha me matura u khue lo de tabo kha kha sin ti tiin ka hmu. Okay, kan lawm. Hika zawn ah hin nan zate in nan ruahnak nan hmuh ning kan miphun dirhmun nan hmuh ning le kan miphun caah nan kan share ding ah van sawm kan duh hna i cucu tawi tein sentence pakhat hrawnghrang te word khat word hnih hrawng te nan kan leh ding ah tawi fiang taktak in nan kan leh ding ah ka duhmi pakhat cu nihin ni caan ah CNLD a ṭanhmi kan um, NLD a ṭanhmi kan um, USDP a ṭanhmi kan um. A cheukhat nih NLD a ṭanhmi cu Chin miphun a daw lomi le dirhkamh lomi zongah a relmi kan um. Kha bantuk politic dirhmun ah khan kan Chin level kha mah bantuk dirhmun kha kan si. Cucaah cun nihin ni caan ah CNLD lawlaw seh dirpi rih loin NLD a dirpimi hmailei ah CNLD dirpi ai timmi zong kha tampi kan dirhmun a um. Atu lawlaw seh tu hi CNLD hi a caan a si deuh rih lo. NLD nih hi a luan ciami kum 60 kum 70 chungpi ralkap nih an kan uk i kan harsa tuk. Cucaah cun NLD nih hin van ṭuan ta rih ko seh law timi ruahnak te zong kha a neimi kan miphun chungah khan tampi a um. Cucaah ruahnak kha pahnih pathum a um caah khan Chin party kan Chinram hi kan dawt lo si loin kha bantuk ruahnak tete zong kha a neimi an um. Sihmanhsehlaw kan mipi hna nih CNLD lawng a dirhpimi bak khi Chin miphun a dawmi bantuk ah khan a ruatmi zong kha kamkhat lei ah khan kan rak um ve. Hi dirhmun pahnih zawn te ah hin a tawifiannak te nan hmuhnak te kha kan miphun dirhmun nan hmuhnak te kha nan van chim ding ah kan van sawm hna. Dr. Roding nih bang kan Oh. Mitu ka chim bantukin tathawng kua nga ze tita thim Kawlram thimnak ah Zahre Lian Pu Zahre Lian nih a tei. U Nu nih wunji a pek duh lo. Asinain a hnu ah a hnu kum hnih thum ah Tanshin Phasa Pala Phasa Pala a lut tikah U Nu nih Chin wunji a pek. Chin wunji a pek tikah Phasa Pala party tu nan chim bantuk a si cun Kawl party a lut mu. Asinain Laitlang ca miphun ca tampi a tuan khawhmi kha si. Kha bantuk in NLD te hna hi kei cu Kawl party a a si ka ti lo. National Party pakhat a si. Cun CNLD party zong cu a ṭha ko. A biapi bik cu zei party um si zongah ram le miphun ca an ṭuan maw ti kha a biapi mi ka hmu. Cucaah Okay, good point. Kha kha Lawm kha vial khan cun a van fiang ngai ko. All right, hika hin a Pu Khuk Lian mah ka zawn te khan a ruahnak te van hal ka van duh. Ole ole. Keimah zong Dr. Roding he khan in tampi kan i lawm ko. E Kawlram nai ngai hi kan zoh si ahcun hin atu in hnathong si phui si pung a chikhang upadi le si ana sin sinit hi zeitin dah sung kan tatter lai zeitin kan diter lai timi hi atu lio ah hin cun kan duh zong a duh lo zong a ruah chih a hau. Khi a va um ti lo hnu India bantuk, Bangladesh vei bantuk, US bantuk, kha bantuk ke um ti lo hnu khan cun in phundang in kan kal hoi te lai. Cun kan nai ngai lam hi phun hin kei cu ka ruah. Cun atu i siana sin sin kan ṭaih lio ah hin cun in democracy phetro ta vialte hi kan i kom hrimhrim hau. Tutan zong zui ko puai ah NLD nih he ṭang ve ko seh, a policy kha aupi ve ko seh, CNLD zong nih aupi ve ko seh. An va tlin tikah kha democracy phetro ta democracy lei le luhkhuyi lei duh veve mi kan si ti kha va kom hrim hna seh ti lei pang khan in kei cu thapek ka duh. E kha ana sin sin kan din hnu khan cunin kanmah le mutazi cio kan si ko lai. E Chin nih Chin party, Kawl nih Kawl party takhan in kan kal ṭhan ko lai. Atu lio dirhmun ah hin cunin atu nai i Dr. Roding chim bantuk khan in siana sin sin i phe sia zi kan i tom kan i kom ta hau. A zeidang a zeidang kan hmuh thiam lomi le kan policy aa khah lomi kha a hmai a chia ri lo in in hi kan ralpi um hi timi tu kha kan hmai a chia ti in in kar hlan kha ho paoh nih kan hlawhtlin zongah kan hlawhtlin lo sual zongah mah kha kha kan mit nih hmu peng selaw cuticun in kan kal ah kan ram hi a dam bik lai ti te kha ruahnak pek ka duhmi cu si ka lawm ngai. Si kan lawm. Si pastor pa zong na hmuh ning hi zawn te ah. Kum nga chung NLD nih an van kan hruai i NLD member a simi pawl cu hmun le hma cu an pek ko hna. Asinain a khan hna pawl nih khan Laimi a kan aiawh lo ngai deuh hnu. A cucu tlangcung miphun tampi kan um i mi nih zawmhtaih awk dirhmun bak ah kum nga chung hi NLD nih a kan umter tiah ka hmuh. Ani hin ni tiang ah hin Kawl caah cun an duhmi tling ngai cang. Kum nga a hong tlin lai te lawnglawng bak ah phoihsi pung chi khan upadi rem an thok. Ruangah vut ci tan cin kan tuah. Kan ong min lai lo ti theih ko bu ah an rak chim cang tung i an tuah sawhsawh si. Zei khiti ma ten 76% me hmuhnak alam a um lo ti theih ko bu an tuah. Ralkap ku le khan tling zungzal. Mipi nih van thlah mi hna kha khuin a halmi zazat a tling lomi an tlin hmanh ah dakaw ralkap pakhat tal nih me thlak pi hna lo ahcun thleng kho lo cu. Cucaah cun kan bungyan tu dohnak ding ca hin NLD he i tuai ka duh lo salo. Asinain opposition party an um lio ah kan kut an kan tlaih hmunkhat te kan dir lai ti. Teinak an van hmu i an kut an thlah. Telephone hmanh in chawnh khawh an si ti lo. A hlan i anmah nih i rak kan leng u tiah mi a sawm tawn tu kha a len hmanh len khawh an si ti lo. Cucaah cun NLD nih i a lung aa then ṭhan i tlangcungmi kha hi ra tuah u tiah a kan kuri ṭhannak a langh lo ahcun ruah ding hmanh khi um lo. Kan kut si a thlahtu cu amah si kanmah nih maw a thlah cang bu ahcun kan va kal lai a hni Aung San Suu Kyi cu kan va i tlaih lai rih ah. Cucaah cun kan aw aa khat hngami cu tlangcung kan u kan nau dang pawl he aw khat aan khat bak i a um hngami party bak cu kum nga zong hngah zong tlai tuk kum nga hnga tlai tuk kan aw kan aan bak ke Laimi aw aan bak a keng ve mi minung Kachin he let a tuai ding Sian he let a tuai ding a bik in Pi Thawng Su rak dirhnak hi Pi Lungsa Cho ah zalonnak Kawl nih miphun dang nih hna an rak kan hnawh hnga lonak an rak kan uk hnga lonak an rak i thlak hnga lonak amah khan a rak kan petu sa cho a ngeimi miphun phuntum kan si. Makha phunthum tal kha cu kan aw an aa kha an a dang tlangcung mi vialte nih an van kan dirkamh ve bak a hau i CNLD an kai ko lai. Nawl ka duh ciami hna cu Wanci mia cu ngah chep lei nan ngei lai. Corruption a lo deuh hnga nak ding ca zing fatin te devotion hmanh minute hlei nga te tel cu hluat ro he vei he cun Kawl phungki pawl nih NLD biatak tein an dirkamh hna khi an mawh lo cu. Kan biaknak a dirkamtu nan si ve hau. Kan nunphung a dirkamtu nan si ve hau. A cucu an hin te hin Laimi dir caan a si ve cang nge. Kum khat zong a tlai tuk. Kum nga chinchin cu tlai tuk. Cucaah cun 2020 Yuko puai ah hin Lairam ri ca kan holh thok cang holh hram kan thok cang lai. Kan nunphung kan hlam ṭhan cang lai. Kan ca kan holh kan tharchuah dih lai. Phunphiuzi timi kha cu amah te kal ko lai. Budget cu Pi Thawng Su budget timi cu amah te na rak aho cozah kai poah ah NLD phaisa in rian kan ṭuan lo. Nangan ro phaisa kan tin kan co mi te an kan kuat mi tuan. Ciang khan yi party in kai zong ma khan ṭuan si ko. NLD in kai zong khan ṭuan si ko. Phaisa rialnak seh an ngei i an mah an kan thleh piak chom an kan pek se hrimhrim lo caah khan nangan ro budget an phawt zap ning tu in la pe la yu corruption um hnga lo nak ding caah Khrihfabu a dirkamhtu Khrihfabu he hmunkhat te a herhmi kan biaknak a dirkamhtu nan si le kan nunphung kan kan zince hmuh le kan holh le kan kan ca te cawipi a kan timtu Laimi a nun lawng si lo a kan thawn sak cangtu cu 2020 ah hin kei nih ka hmuhmi le tha ka cammi cu si ka lawm. Okay, a ṭha tuk, ṭha tuk kan i lawm, kan i lawm. Ah, cuti si ahcun a donghnak a donghnak bik ah pakhat kan hal hna lai i atutan i kan topic kan i ceihmi hi kan theih bantukin CNLD le NLD a si. Cucaah cun a dang bia ah kan pial lai lo. Hi pahnih chungah hin kan chim lai. 2000 piatpiat tata fianghlang tein kan dirhmun kha a si khawh ahcun chim khawh kan i zuam hna lai i nan chim dih zongah kan sawm fawn hna ka duh fawn. 2020 November 8 ah thimnak a si cang lai. A lamkip in ṭhanchonak ca siseh kan Chinram, kan Kawlram, kan miphun ṭhanchonak ding caah a lamkip in ṭhanchonak ca le kan phunghrampi zong remh khawhnak hnga ding caah hin CNLD nih hin maw a ṭuan ah a ṭha. CNLD nih hin a ṭuan hrim a herh ko cang, a caan a si ko cang. Ti ma nan ruah NLD nih hin peh deuh rih ko seh tiah dah nan ruah timi te kha van hal kan duh hna i CNLD le NLD kong bak kan hal hna. Cucaah cun aho deuh nih dah a ṭuan awk a si ko cang tiah nan hmuhmi te kha pianghlang te nan chim dingah ka han kan sawm hna. Ah, Dr. Ro Ding ah pakhatnak bik ah kan van sawm. Ah, mah kha cu hal zong a herhmi sin ka thei lo. Leilung tlun nih a tihmat piumi Aung Sawng ṭha bik, Daw Aung San Suu Kyi, U Sawng mi NLD, နိုင်ငံတစ်ခုလုံးကိုယ်စားပြုခေါ်mi NLD nih khin ṭhawng ngai in 2020 ong he tei lai i khami nih khin Lairam zong Chinram zong atu ten hu a tuah lai. Kawlrampi Burma rampi zong tu ten hu a tuah lai. Cucaah NLD bak nih a tei a hau. Chin Pyine a zong ti kha ka zum dan a si. Ok, kan i lawm, kan i lawm. Hika hin Pu Khuk Lian zong na hmuh ning chim ding ah kan van sawm. Kei cu Kawl lei time pasarih ah hin cun in NLD nih hin in a piat in tei selaw. Cun in atu i a kalpi liomi democracy yi federal yi hi rak kan hruai hruai ko tuah selaw ti cu time pasarih ah cun ka duh. Pine pasarih belte ah hin cun in Data Khan party pawl hi tunai kan pastor pa chim bantuk in kan dirhmun a tlau sual lai ti hi phan a um ngai. Zeizah Myota party pawl nih hin in Data party data i anmah le pine cio ah hin cun in pine cozah ah hin cun in hun la kho ve hna selaw ti khi cu ka duhpi ngai. Cu belte cu Nepiro ah khan cun in ka khan in kan lak ai pat tiah a dang va pan lo in in NLD he va bawm ṭhan hna selaw upade remh tikah maw Nginchia hi kong ah maw aw tikhin in an kan tipi lawng ah pine zong kan dam lai, pi thawng su tikhu lung pi zong kan dam lai. Cuticun in an an ṭan an ṭuanṭi ding hmun a um, a dang tete in an ṭuannak ding hmun zong cu um ṭhiamṭhiam ti hi kei ka ruahnak si ve selaw kaa lawm ngai. Te kan i lawm. A donghnak ah hika hin Reverend Zam Mang kan i sawm. A donghnak a si cang caah ka thinlung chungah a ummi bikmi te cu van chim lo Pu Khua thiam chim bantukin Kawl pawl umnak Tain Data ci pawl ah cun NLD nih a tei ko lai ti cu fiang ko. Tlangcung tu ah cun NLD nih hin Zakhain ram ah a tei ti lai lo fiang. Sian zong ah tei ti lai lo a fiang in ka ruat. Mun zong ah cun CLD le CNDP le CPP an i fonh bantuk in an i fonh duahmah ve cang cu. Cucaah cun NLD nih hin a lung i let in te. Laimi pawl cu nan von i mer pah sehlaw ralkap pawl he khan dawtnak hi ka cahter ve lo in ei. A kha khan coalition government kha khan kan au duahmah sehlaw Acu ahcun anmah nih an ngeihmi agenda lawnglawng pi ka hmaisat lo a ka ti kan cun coalition government zong cu a form kho hlei lai lo caah khan 50% hmanh hi tukum ah hin cun a hmu lai tiah kei cu ka zum bak lo cu. Asinain 40% hrawng a hmu ahcun tlangcung party he von dir tiah cozah ser khawh si ve than hoi. Cucaah cun tlangcung minung kan aw kan aan hi aa khat tein hluatdaw chungah hin um ve cang seh. Laimi bau hlah usih. A luan ciami kum nga chung cu Laimi tu kan bau cu hluatdaw chung kan aw an thang lo cu. Cucaah cun Laitlang zongah collusion ka va meh a bang i tel hngami Chin party kan herh hrimhrim atu cu tlolh lo ding bak si. Cozah pakhat cungah miphun pakhat cu hmanh ah cu Pi Thawng Su one of the founding members kan si. Atu miphun ngaite constitution remh ding zoh chungtu zongah sawm kan tong lomi sawm a si lomi te hna a fak tuk ka ti. Cucaah cun mi nih tungkar pangkar i tenhmi simi miphun cu ka duh lo. Ma cu kan si hnga lo nak ding caah cun Lai party bak teinak a hmuh hram hau. Maka kha maka kha a donghnak te chim ka duhmi si. Lai party lo in kan lamkel maw an lamkel maw CNLD nih cozah a form i a lam lai. NLD nih NLD nih a lamkel a lam ahcun a deh deh khat zong constitution a rem khawh lo bantukin 20 to 25 zong a deh deh khat zong a rem kho hlei lai lo. Tlangcung miphun voice timi kha rem a duh herh dingmi cu tlangcung miphun tu kan si cu. A kawl ngaingai nih an rem lo zong annih cu pung hma nih an okay cang cu. A biapi bikmi cu tlangcung miphun kan si. Kan voice kha i hlum seh, aa hlum hnga nak ti Laimi tel ve usih. Laimi kan tel hnga nak CNLD aa tel hnga. Okay, kan i lawm, kan i lawm ṭha tuk. Tuzaan ah kan caan na kan pek cah kan i lawm. Nihin ni tuzaan caan Tuchun caan ah Kawlram lei kong Kawlram lei kha van philh lo a hau i bantukin caan nang kan pek kha kan i lawm i atu hi kan theih bantukin kan Kawlram kan Chin State caah thimnak kong kan chimmi a si miphun kong ram kong kan chim ceihmi a si caah atu bantukin caan nan kan pek caah khan kan i lawm i hi kong he pehtlai in a donghnak bik zong ah mipi sin zong ah nan ruahnak nan thinlung ummi te chim zong nan duh khawhmi a um caah khan nan chim nan duh a si ahcun a donghnak te ah khan biatawi siaherh bia chimnak caan a si lai i Pu Khuk Lian nih van chim hmasat law. Chim ding cu kan chim dih ko cang rua ka ti ah. Caan zong he kan kal pa ngai cang tu he. Kan chim lem ti hlah ning kan upa dang pahnih na khan van chim ko hna selaw ka lawm ei. Okay, siseh. Hika hin pastor nang a donghnak bik ah chim na duhmi um maw? Um um um. Ah a saupi cu salai lo sanan a sau sual deuh siang van ka ngai thiam teu lo. Hika hin Dallas ah hin atu Jesse no Pu Henry Van Ṭhio i innchung nu he hin ta le far bantukin a kum kum in kan um ti hna i acu Kawlram a tlun hlan ah bia kan rak i ruahmi te ka philh lomi cu Lai mi hi kanmah ten vum cu la kan ei hnga ti kha an rak ti zia UPC Khrihfabu nih private sianginn ṭha te pahnih tal cu Laimi ca nan tuah khawh hnga lo maw ka rak ti hna. Kan ti kho ko lai ti cu si ko cu ta. Kan ti khawhnak zawn cio in tuahnak nawl ngeih kha dawh biapi si cu ka ti. Atu hi Laimi thluak hi Kawlram chungah Australia siang na kaimi kan fale tam tuk cang. America a si, Canada a si, Europe a si. Kawl nih an kan tluk ti lai lo tu hin. Kan fale thong tampi dawkaw siang ṭha an kai cang cu. Tuluk rampi a thlengmi khi Deng Xiaoping nih a thlen tiah kan ti. Deng Xiaoping nih a ho ruahnak la America a ṭhangmi Chinese American mino pawl thluak kha dawkaw a rak lakmi rak si cu. Open up a tuahnak ah khan Tuluk cu kai hun mar ko cu kha. Khoi kan aa thok America bak aa thok cu Tuluk aa thlennak khi. Vietnam aa thlennak zong Tuluk an hmuh. Tuluk nih America i resource an ngeih bantukin Vietnam nih an ngei ve. Vietnam America i ummi nih a kum fatin te Vietnam ram nih business an ram va ser ṭhannak an kuatmi khi billion 15 tang tum lo sungzal cu billion 15 million si lo cu billion pakhat ah tan thong khat a um a cu tluk cun Vietnam zong nih an ram ser cucaah cun America kan um chungah hi ramdang a um hna tiah khi a pek in Laitlang um in kan pek hna u kan mang zong ah America do Laitlang do kan tlong ei Lai thisa a dih lo kan Lai hitannak kan khua le kan ram le kan miphun te ka phil u si law ASSN rawl thaw i kan it kho ko kan dawt ve ruangah rawl ṭam te hale zeitindah kan luat deuh lai tahchunhnak ah ka fapa hi ka hin software engineer special in degree la mi khaten ha zong kha Kawlram ah va tlunter ta ki herhnak zawn ah kha va bawm ta hna ti a timi Kawlram lei rian tuan tu he dakaw kan umnak hmun paoh in pe hau cu Israel zong nih Israel ram ser khawhnak khi Israel ram chung um mi na Israel ram leng um mi dakaw tampi a fiang te ti lo cu European Jews American Jews a cu cu dakaw hman khawh tung hna cu a kha bantuk kha Lai mi sin han Pathian nih tlunter a duh cang hmun khat te kan dir lai makati dir khawh nga nak ding ca Lai party lo nih ka lam an kan phi thul lai bei thul lai Chin party government ser ahcun hmun khat ah dollar seilung a tomi vialte Laitlang sernak ah hmun khat ah dir khawhnak lam tam tuk cucaah cun nan tha nuam ko u. Laitlang a ceu ve cang lai. Laimi nika bantuk kan ceu ve cang lai ti te kha 2020 pi na kan ceu thluahmah cang lai ti te kha te cu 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 hope ka ngeihmi si. Chin ca le Chinland ca hope ka ngeihmi si ka lawm. Pathian nih a kan kan a kan zohtu le kan ngaitu Pathian nih chunak pen ha kan ram zong chuahnak pe seh. Okay, kan i lawm kan i lawm. Doctor Ka chim lai lo ka ti nain ka chim a herh in ka thei. Chin timi definition kan phun hi kan ralrin a ṭha deuh in ka thei. Mitu ah khan kan ngai i a chimmi nih khan atu Hluttaw ah Chin kusa pi um lo ti lengmang kha si. Itu a voikhat cu ka highlight ko. ZCD party nih MP pali an ngei kha mu. Pi Thawng Su Hluttaw ah, Pi Ne Hluttaw ah pahnih. ZCD Zomi an si ca khan Chin si lo ti kan ruat kha ṭha in ka thei lo i. Tathawng ku a ku se yui ko puai zong kha CNLD um, Mara party um, Myu Khami party in teinak an ngei. Mara Myu an ti zong ah khan Chin an si dih tiin kei cu ka pom dan a si. ZCD an si kha Chin an si ko. Ti kha kan thinlung hi kaupi kan kan chiah a hau in ka thei mu. Asinain kha cu kan topic he a luai deuh lai. Kanmah Chin unity kan ti tikah khan Chin a ti zong Chin a ti a auhmi lawng asiloah Chin ti hming a tel party lawng kha Chin party si lo ti te kha kan theih a herh ti kha a saing lo deuh khawk men nan zei lo mi si ka lawm. Okay, okay. Siseh kai lawm, keimah zong kai lawm, mipi zong tuzan caan ah a ngaimi na lawm cio ṭheo lai ti zumhnak ka nei, ruahnak zong a phunphun nang kan pek i ruahnak ṭha zong kan lak cio lai ti zumhnak ka nei. Se atu bantukin keimah zong host ka ṭuan tikah donghnak ah chim ka duhmi cu atu cu keimah zong sawmphiat chiat kai chiahmi pakhat a um. Ca ṭial sawsawh zong kai tim ti lo. Dirhmun cu ka nei. Asinain caṭial in khattalei khattalei ṭanh len kha kai tim ti lo. Biahaltu in kan miphun kan Chin state caah zeitindah kan pa le kan unau le fim deuhmi tete hmang in kan ram kha a lang patlang in ruahnak kan nawl in kan sersiam lai timi tu kha kai van target deuh cang. Cucaah cun CNLD an si NLD an si ah zei bantuk doh a ummi hi tah langlak in kan chuah khawh lai timi tu kha kei photo kha ka duh deuhmi kha a si. Cucaah cun zumh sasai lomi hnabei i a ummi zong kha hmailei ah hal chih zong ka hal chih te hna lai. I sihmanhsehlaw mah kha atutan atu lio dirhmun ahcun zeizei party ka ṭanh hleimi a um lo i ṭanh zong kai tim lo. Natein dirhmun cu ka nei timi te kha donghnak ah chim ka duh. Se an kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Van nolh ṭhan ka duh hi khawh in a donghnak ah kanmah a si khawh sin caan an kan pek khawh si ahcun anmah party upa hrimhrim he zong khan biaruahnak ngeih khawh kan i zuam te lai i cu hlan zong ah a si khawh cun patung no deuh kan ti lai maw tlangval zong nu zong nainganzi lei ah a interest mi mah kha kan sawm kan sawm te hna lai i biaruahnak kan nei te hna lai i keimah zong ka chim duh ve ko hi kong ah hin ka hmuh ning ka chim duh ve ko puitling tein nainganzi kong hin ka chim kho ko lai ti nai ruah si ah khan cun keimah zong text message zong rak ka kua te ko. Zoom in a herh le minung zakhat zong tuah khawh si. Mah kha kan ram le miphun kong ah lumsa deuh in kan tuah lai. Kan ram kha biaruahnak kan kan sersiam lai. Bible ca chung zong ah bia a um hmasat ti si cu mu. Bia in dawkaw zeipaoh ser a si cu. Bia um lo ahcun idea chuak kho lo, thil ai tuah kho lo. Cucaah cun bia he a um hmasat a hau i kan miphun le ram caah bia in kan suai lai i a ṭuantu hna nih a tak in a kong ṭhem kho lai. Kan chimrelmi zong hi rianṭuantu upa hna nih tampi hngalhnak, i defennak experience ah tampi an lak lai timi zong kha keimah pumpak zong zumhnak ka nei. Next ah biaruahnak kan nei ṭhan te hna lai, mino deuh he debate kan tuah ṭhan te hna lai timi zong kha chim ka duh. Tuzan lei caan ah kan pa le caan an kan pemi nan cungah kai lawm, keimah pumpak cung zong kai lawm timi kha van chim nolh ṭhan ka duh. Miphun le ram nan dawt caah a si. Mah kha i nihin ni caan ah hin party ciocio zong in an um ko hna. Chin National CNLD a um lomi zong nih amah le nilan tein political thil sining hoih tein amah lam ning tein khan rianṭuannak lam kha an rak kawl i an ṭuan ciomi tu a si i an ṭuan ning lam tu kha ai dang cio timi tu kha sihmanhsehlaw a donghnak i kan target cu kan Chin state le kan miphun sersiam kha a si timi te kha kan miphun nih kan theihthiam khawh nakhnga ding ca tu ah khan chim ka duh i a donghnak bik ah cun Chin state ca le Chin miphun ca le Chin party ah kan dirhmun a si dih te ko lai timi te zong kha keimah ka hmuh ning van langhter ka duh. I an kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Hi vial in tuzaan kan caan kan donghter rih lai i November 8 ah election a si lai caah a caan zoh in hi kong he pehtlai in a herh si le kan pa le hika i kan pa le a ṭhumi he zong biaruahnak kan nei ṭhan te hna lai timi te kha van chim ka duh. Ang kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Nan zate mangṭha rih u. Bye bye. Bye bye. Bye, mangṭha u. Se se. Mangṭha u, mangṭha u.